нохчийн маьрша пачхьалкх ца хуьлуьйтуш, Сулеймановс ма-аллара, шайна луучу меттехь хьа а яьккхира шаьш, шоаш дош чекхдаьккхира шаьш, шайна луург дора шаьш бохуш дуьйцуш волу хӀара стаг ведда царна йиставаьлла Ӏаш. Аша динарг хӀун ду, нохчийн къоман зе дина аша пачхьалкх ца кхоллуьйтуш дуй, шу до бандформированеш юй, шу до группировкаш йина. Аша цхьа Ӏедал хила керт хьайоккхуш цхьамма, шу Ӏедал керташка охьаховшийна ма дара. Цхьана хенахь цхьа машинаш лаьтташ хила керт, до цхьа бригада хила меттиг, цхьа строительный цхьа керт хила меттиг, аша и мел йолу меттигаш хьалаэцна. Шу цига балха дахана ма дацара. Цхьа строительный керт хила меттехь шу цига балха дахана яра дацара. Аша и мел йолу керташ хьалаэцна. Кхетий шу? И ма ду аша лелийнарг пачхьалкх ца кхоллийта. Аша цхьа а меттиг МТС йитина а яц, МТС елха белха. До цхьа, любой цхьа профилакторий елха, эцу керташка охьа а хуьйшуш, и пачхьалкх ца кхоллийта дуй? Оха тхайна луург дора. ТӀаккха ведда дӀа хӀунда вахана хьо, хьайн луург даккха чекх хӀунда ца даьккхина ахь, а? Хьо ведда дӀа хӀунда вахана? Хьо ма ву хӀара бехке, хӀара пачхьалкх ца кхоллийтинарг ахь эхь ма боху, оха тхайна луург дора. Хьо хӀинца ведда дӀа хӀунда вахана, а? Хьо эхь яхь хӀунда яц? Хьо юха чу а еана, и газ, хьо юха тхуна и хӀума лело гӀерташ ю хьо газ, а? Хьо я хӀун ю? Я хьуна тӀехӀиттинарш ю, я хӀун ю, эхь яхь йоцуш ю, а? Цхьа а нохчалла яц шуьгахь. Шуна эхь яхь яц шуьга. ХӀунда аьлча шу нохчалла делахьара, шуьца эхь яхь хир яра. Хетий шу? Вели шу. Хьажа. Жамбо, Сирок ю я юьйцуш ерг ветеран там этот. Вукху Жамбулат, цхьатера ю-кх и важа, Жамбетов меллиг цхьа бригада, цхьа АллахӀ, цхьана тӀулган тӀе дӀалоьцуш нах, цхьа ради, и Тумсикки, мел беш, и Кадыров, мел верг и цхьана тӀулган вахтий, уьш цхьа нах ма бу уьш. Просто уьш бекъабелла бу, цхьацца, но цхьа тӀулг бу церан. Уьш цхьа нах бу. Цхьана тӀулгах тешаш нах бу уьш. Уьш до вовшийн барт хилар, ца хилар, это другое дело. Церан барт цӀа хир бац. Но уьш цхьа нах бу. ХӀара къам къам хила ца дуьтуш, къоман мостагӀий бу уьш. И цхьа тӀулг бу церан массеран, и цхьана тӀулган уьш вахтий бу. Церан ши тӀулг бу, цхьа. Просто барт бац церан. Чекхдела долу динчу, дина шаьш бохуш верг, и вуй, и Барас там этот, саг йоцу. Жамбулат Сулейманов ву, да, да. Ваххабист там этот, Яндарбиевна уллехь хилла бохуш, там этот. ХӀинца чекхдер дац Дала мукъалахь. Цунна моьттарг хир дац, уже там времена другие. Цунна хӀинца хаттамаш бийр бу. ХӀинца-м гӀазкхашна кӀел бахана там шой и дагӀерча бу уьш там это. ГӀазкхаша бохуш дерг дуй, цунна тӀе а тевжина дуй. И Закаев уьш дуй. Республика. Хизир. Нохчийн республика. 4000 стаг вацара тӀом беш. Тхьовсалаш. 4000 стаг. ГӀали чу даханчу хенахь вообще кӀезиг бу шуна. 2000 вовшах дойн, 2000 тӀе активный тӀом беш, 2000 стаг вац. Цхьаберш тӀехуьттуш, схьахуьттуш, шайца бохкуш бу. ТӀом дӀабели, 50 чем-то тысяч тӀом бина стаг вукху вазвина. Мел йолу керт юй, цхьа Ӏедал, цхьа производство хила керт, меллиг цхьа гезар ю-кх хойшина Ӏаш. Цхьа а тӀом бина яц, цхьа уьш хьалаэц, долу яц, дац. И начинают цхьа хӀумаш вовшах йохуш, лечкъош, стаг вадош, цхьа вовшийн, цхьа адам хьийзо буьйлабелла-кх мел верг вац. Шен Нохчийчохь тӀом дӀабелла, нах хьийзо, нехан коча оьхуш, схьа оьхуш. ДӀахьаьжча тӀом бина хӀумаш яц. Иштта цхьа накъост гӀала вон цхьа мотт делча, цхьа бригада тӀееана. ТӀаккха соьца верг сихвелла, сабар дел бах, сих ма ло, хӀокхаьчна дан къамел хуур ду хьуна суна. Даже жимма чу, сабар денаш бах, шу мичара ду бах. Чечнара ду шаьш бах, сабар денаш бах, первый тӀом дӀабаьлла хан. Чечнахь цхьа бутт, ах бутт баьккхина ас тӀом беш. Цигахь суна шу цхьа а гина-м вац, бах. ТӀаккха хьуна мила ву иза, хӀара ду, мила ду хоьттуш бу. Ас иштта сайн бу. Суна шу гина-м вац, дӀабахи-кх. ДӀабаха бези-кх уьш. Иштта нах буй, ара а буьйлла, И нехан кочу а оьхуш, соьмаш дан хене бовла гӀерташ йолу хӀумаш яц, къоман цхьа а пайденна хилла а йоцу хӀумаш юй, иштта и мел йолу и общественный Ӏедал хилла йолу керт яц цхьа пайденна, цхьа наха болх беш хилла йолу керташ. Эцу кертара нах лахка а лаьхкина белхалой. Цхьа керт хуьлу-кх, цхьа Ӏедал, куьбичка еш керт, я хӀуъ еш, и кертара и белхалой лахка а лохкий. Эцу керта охьа а хуьйшуш, хӀара жамаӀаташ ю бохуш, хӀара жоьлгаш юй, хӀара пачхьалкх кхолла ца йитина, хӀара къотӀалгӀайна хӀумаш юй, ю эцу Березовскера ахча делча, эцу чуллилхина дац, йохкийла, адамаш и дош, дигарш детташ, лоьраш бойуш, строительш бойуш, хӀара дин дуй до, Магомедца лелийна хӀума ду и. И къахьегна стаг вац. ХӀокхеран мел шок лекхахь, цо къахьегнера аьлла, хӀокхеран цхьа хьан дийцо ма дац, цхьа хьадис дац, и къахьоьгуш вара аьлла, хьанал къахьоьгуш вара аьлла. ХӀокхеран дуьйцург хӀун ду? ТӀелеттера, схьалеттера. Вот и Магомедца лелийнарг лелийна, хӀокхеран шаьш ша бара Магомедца лелийна бохуш, и цунна хезна ма дуй. Эцу юкъахолчу хенахь хӀокхеран, цо иштта хӀара дора, важа дора бохуш, цо тӀомаш бара, хӀумаш дуьйцуш ма бу хӀокхеран, нормально хетаделла. Суна и нормально ца хетара. Вот хӀорш нохчийн къамехь цхьа жуьлг гина, цхьа маршо езаш боцуш, шаьш хӀунда бо ца хууш дац цхьа. Цхьа даиман тӀемаш беш, цхьаьнце таллур болуш, я цхьаьнне пачхьалкхца, я лулахойн къаьмца, иштта вай бехдина хӀара товарищ юй. Уьш цхьа а нохчалла хӀума йолуш дац, уьш нохчалла хӀума жима елхьара, эхь, яхь, юьхь хир яра кхеран. Къоман бала хир бара кхеран. Валлахь, всё же оццул уьш къиза нах боллушехь, сайн даг чохь йолу и ало и ду-кх ас, къинхетаме йолу. Къа а хета суна оцу нахех. Лап аьлла вай оцу шина бӀаьрг юккъе дон, берах тӀехӀоттехь, тӀаккха дона, шен дегӀе зуза деана, и стаг лов аьлла, оцу мел йолу боьхачу негатив ю, и дӀаяьллачул тӀаьхьа, къинтӀера валахь, сан ваша бохуш, уьш дӀа ма гӀуттий? И ду цигахь дерг. ТӀаккха дона, вот пока ты не докажешь, вот твоя правда, эй, нахост, метта вала, ца аьлча. Бераш-кх уьш, просто мезиг санна бераш нах бу-кх уьш. Чечен аьлча, чечен цхьа ца хууш, вайзина цхьа чӀогӀа дика баьхьа кӀант вара. Делахь, шен зуда дагахь вара эли. Мичара ю эли, Улус-Кертара ю эли. Волал аьлла, ша дӀахьокхуш цхьа волу гера. Хаьхкина цунна и зуда хьаялош, хьадогӀуш ду, тӀе бурятский и пост яра-кх цигахь. Царна тӀехула оцу ломан буьххьехь Ӏаш, оказывается, кхин пост хилла. ТӀаккха оцу постехь тхо совцадо, оцу бурячу. Тхоьгахь ма ду герз. Багажник хӀоьттина ду, ша дерг ду. Открывай боху дона. Ты удивишься, ле. Хьайилли, ас сразу дона, тхойшиъ, тхайшинна кара герзанаш. И эгга пост хьераяьлла, оцу лакхара чу етта йолийна тӀаккха. Юха раци чухула мохь хьоькху вукхара. Вы что, по своим бьёте, бохуш. Оцу кӀур юккъара тхо ара дов далар. Со сиха, цхьа, за руль кхоссор, машен чу кхоссор, цаьрга вовшах герзанаш детташехь, оцу юккъара ара лилхина. Цхьа Дала арадехи-кх тхо оцу кӀур юккъара. Иштта цхьа тамашийна хан яра-кх. Со хӀинца теша вац оцу белхашах. Первый тӀом бу шуьца? А? ХӀаъ. Во дера, во дера. И ва вой, цой, кхин снаряд ду, ю, и кеманаш, и мел ю, хьайо, и, эла, и мел ю метте кхачарим, хаьа суна. И дӀаводар, ах, уже окоп чу вала веш шу хаам барон, уже и туарца кеманаш мел ду, ми танк леха буьйлу, даг дон. Ира вас просто дона. Нис цхьана буьйсанна. Оцу цхьа квартира чохь буьйса йоккхуш сайн чӀогӀа кӀадуьйла наб возина цу телёнкаш а тоьхна, шело чу ца хьекхийта. Вай диъ-пхиъ даьлла хан ю, бав, бав аьлла, цхьа хӀума йолаелла. Вай хьала иккхина суна, сайн чу кхетта моттара суна. ДӀакора, дог, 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 нах трактор санна, танк юкъ, и нана юкъ. Вай, хьове, хьай Дела декъала аьлла. И килонга ятӀа а йина, короче. Ай, нах мохь юккъа ас дохьа. Халлара ас аьлла, корта ара хьаьжа, дӀайса хьуьжа, хӀокху хьан ваьрза, ай, тага. Хьан хьаьжи? А, хӀунда аса дог аьккха, дӀаяьккхара танк хӀокхуьнан. Дела, да, ваша, мел дика позици ю, хай хьо бац. ДӀавала сиха, дӀаяьккхара. Дика, хӀинца и хаа ма хаьий цунна, обычно гӀазкхий шайн гулбелла. Вот это, во. Дика зе дина хир ду цо. Цунах хилларг ца хаьа суна, бакъдерг аьлча. ХӀунда аьлча и мел метте кхочуш вара, шен даггара араваьлла лелаш вара иза. Иза дин даржо гӀерташ вара аьлла ца хета суна, джихад дан гӀерташ. И шен нохчийн махка паргӀатбаккха араваьлла накъост хилла, хӀунда аьлча нохчийн махкахь бина цо тӀом, нохчийн махка паргӀатбаккха. Сири вахана и ца хилла, кхечанхьа вахана джихад дан гӀерташ вацара. Вай махка паргӀатбаккха гӀерташ, вай махкахь бина вай. ХӀара цхьаболу нах вайна джихад, хӀарий, важий бохуш цхьа кхиамаш тӀедохка гӀерташ ду вай, цхьанах даха дезий, кхечу ца деза, нохчашца хьан баха безаш бац. Нохчий иштта дукха бац. Аша цхьа эзаршкахь цхьа нах дӀа а хьовсийна. Сири хьовсий, хӀокхаьрца хӀинца Украинехь джихад ду бохуш, дӀахьежош дуй. Нохчийн меттиг яц, нохчийн махка шен цӀахь бу. Нохчийн маьршо шен цӀахь ларъян езаш ю. Аша Сирехь ларъян езий, Украинехь маьршо ларъян езий, ца еза. Къоман маьршо шен цӀахь ларъян еза. Хьайна чу веача аравалахь, ца оьшу вайна уьш дац. И нохчийн маьршо яккхий гӀерташ болу кӀентий хӀокхаьрца и цӀераш подменять еш, царна нашидаш, и цхьа Ӏаьрбойн эшарш хӀиттош царна. Уьш цхьа джихад деш бац. Джихад наступательный хӀума ду. Ӏаьрбаша шайн тӀелеташ, цара лелийна ярташ тӀелеташ, кхечу махкаш тӀелеташ, нохчий тӀелеташ делла бац. ТӀелеташ делла волу стаг цхьанне везар вац, но шен махка ларбинарг миччанхьа лорар ву. Нохчий первый тӀом тӀехь тӀом бина лоруш бара дуьненан керста наха, бусалба вуй ваций ца бохуш вай лоруш дара. ТӀаккха и тӀом дӀабаьлча вай лелийнарг хӀун хии вайна? Вай цхьа маьршо хӀара цхьа жоьлги бригадаш ю, и бажош йина. Эцара лелийнарг цара нохчий цӀе, нохчий маьршо яйира-кх цара. ХӀара Сулейманов вер бу хӀара, хӀара Тузиккам, хӀара цхьа хьан вийна ма яц цара меца. ФСБшне царна связех болх бина хӀара. А Сулейманов веца юкъера дара. Иза кхета мегар, Закаев кхета мегар дара. Дин хьехо ца дезий дуй ша? Цунах хӀун хир ду, мел зулам хир ду? Кхета мегар дара хьо бала болуш валахь, дуй хьо? Къоман бала болуш валахь. Нохчий хӀумаш юкъе, Ӏаьрбой и дин ду бохуш, церан гӀиллакхаш юкъа Ӏитта гӀуллакх дац вай. ТӀаккха Ӏилма доцург, слаб волу стаг и хӀумаш дуьйцуш тӀаьхьахӀутту и цу хӀуманна. ХӀунда аьлча хьайна-хьайна хьекъал дац, хьайна-хьайна доьналла дац. ТӀаккха хьаьнга-хьаьнга и къаста ца ло. И цу пайхамарца лелийна бохуш, цхьамма цхьаболчеран ойла ца еш, тӀелоьцу. И цхьа пайхамар ца хилла, и пайхамар хиллехь нохчаш веана хир вара, цуьнан нохчаш дан къамел хилла хир дара. И гӀиллакхашца нохчаш тӀелоцур вацара, цо лелийна долу гӀиллакхашца и нохчаш тӀелоцур вацара. Цуьнан цӀе нохчаш бийца я мотт ца хилла цуьнан, хӀунда аьлча нохчийн шайн мотт хилла, цуьнан шен Ӏаьрбойн мотт бен кхин мотт хууш ца хилла. Нахана ваийтина волу, халкъашна ваийтина волу пайхамар нехан мотт хууш хир ву. Ша ара а ваьлла, лелаш хир ву. Зударий а балош, и зударшца воллуш ца Ӏаш дуй? Кхо баллин зударшца меца цхьа ваха кхуьур вац, цхьана буса 11 зудчун чекхволуш ву стаг цхьа дин даржо кхуьур вац. Кхо хӀун яржийна хаьа вайна, иза жуьгтий кхечан и ярташ тӀе а леташ, и церан бахам а бууш, делла стаг ву и. Эцу шайн Ӏаьрбойн шайхаш хьадуьйцуш ду и. Цара-м шайн нормально долу дела, но нохчаш кхечу кепара ойла йо цунна. Цара-м и даздеш дуьйцу, суна боьха хӀума хета-кх и. ХӀунда хета хьуна аьлча, сан и маьрша, сайн кхетам болу дела. Сан ала йиш ю, со маьрша стаг волу дела. Бакъдерг, харцдерг, дикадерг къасто гӀерташ волу дела. А хӀара цхьаболу нах буй хӀара лайш, хӀокхеран ала йиш яц, уьш лайш бу. Уьш ала баьхьар бац. Уьш и цу хӀуманна тӀаьхьакхиа а ца баьхьа. ХӀетте иштта нах бу уьш. Уьш нохчийн юкъехь бевлла хӀорш. Вайна-м хьалха дин довзуш дацара, и ламаз, марха аьлла, иза цхьа Делера аьлла. И Делера а ца хилла, иза Ӏаьрбийн махка верза везаш хилла, Ӏаьрбийн маттахь дан дезаш хилла и ламаз. Дехар мел дерг Ӏаьрбийн маттахь дан дезаш хилла, хьайн маттахь хӀума дан йиш ца хилла хьан. Хьуна ахь и деш а, ахь хӀун дуьйцу а хууш вац, хьо ламаз дочу эцу хене бац. Вай хьалха нах и тӀехь и ламазехь хӀун ду ца хаьара царна. Шаьш хӀун дуьйцу ца хууш, хӀун ду ца хууш, дийлина-кх вай наха. И пайхамар-м вийна бахара, цхьана шина кемано хала атта боху санна. Аьлла хийтара со просто, ала ца ваьхьаш иштта. ХӀунда аьлча кеманаш дахара цигахь, сразу дуй, цо тохарца. ХӀунда аьлча юхавер волуш кӀант иза а вацара. Масийтта ву эцу чохь верг ван. Юхавер волуш иза а вацара. Ну, бакъдерг аьлча, цо дика держать там, хан юй, где-то биъ баттахь держать йира цо. И вайн почти гӀала чуьра схьа дуьйна йолу территори Шела. И суна и дагадогӀург хӀун ду, Шелара вай танкодром яцара, цу керта дерриг халкъ гӀорра аьлла хьахаьхка дайа. ТӀаккха ду и сижойлхо вара и ша. Дала гӀазот къобалдойла цу, боьрша дӀаваьлла къонах вара и. И вара цигахь. Сабар даьлла, хӀара танк, со армехь танкист хилла ву, хӀара танк вроде бы дика хета суна аьлли. Вай хьалато хьовзо гӀоьрти аккумулятор яц. Юха ду Шела хьала вахьдаьхки, хьаьнгахь ю танк чуьйла аккумулятор аьлла. Цхьаьнгахь ю хьуна аьлла, цига даха, вай хьаэцна, хьаялийна, хьалатий. Чу йоьлла цхьа снаряд еза вайна аьлла. Цхьаъ снаряд яьккхира ваша. Вай, хӀорш мича яхьана те аьлла. Уже кайгӀийтинера вай нах. Юха дӀа Шела вахьаьхкина, оцу цхьана хьенехчо ду, рагӀу кӀеллахь хьалаветтина ю аьлла. И вожа хьаккхаш гинделира хӀунда цо хьалаветтина снарядаш. К которому во все времена стремились наши предки. Жоьлгаш яра хьуна цигахь. Дуккха эцу къонах кӀентий бара цига, жоьлгаш яра хьуна. Карьерзенаш дуй. Цхьа эцу къоман зе дира хьуна цара цигахь, я лумаш яц. Дера диркхаш, и духкуш герзаш цара ца лелаш, ба, эцу доккха хӀума дара хьуна цара. Мел къоман зе дира цара. Бу. Валла, хӀинца айса хӀун дийца деза ца айса, чӀагӀонаш еш дац сайн марзо. Короче, хьадеш автоматаш, тапчанаш, гранаташ, вай минаш, и мел йолу противотанк, пехотный, минална, мина. Къемат де дара кху чохь, оцу танкодром чохь. Склад чуьра цара оцу наха просто шайн киснаш хьала а дуьзна, йиъ-пхиъ автомат шайга а уллуш, тапчанаш хьуьлла чу-чу текъош, Макарш, стечканаш. ТӀехь де дӀадаьхьира цара. КхидӀа лаьттахь иштта хьуьлла цхьа даьржина кӀа санна, иштта дара кхин дерриг герз цигахь. Ну, хьажалахь хӀинца. Вайшинна хаьа ма хаьий. ХӀунда аьлча суна а хаьа, сайца арабовла гӀерташ хилла болу накъостий буй, герз доцуш хиллий хаьа суна. И герзаш дукха деш тӀемалош кхаьчна а дацара шуна. ТӀемалош кхаьчна хиллехь, герзаш эца оьшур доцуш дуй, хӀунда аьлча вай тӀемалой эццал хилла а бац, целый складаш гӀалахь, Шелахь дац, уьш тӀемалош кхаьчна а дацара шуна герзаш. ХӀунда аьлча суна на своём примере хаьа. ХӀунда аьлча тӀем тӀехь герзаш доцуш уллехь накъостий бара-кх. Уьш дӀакхелхича, ва а вахана, ахча да а вахана, герз эцна-кх ас сайна а, берашна а. И цхьа жоьлгаш юй, хӀара нохчи ю бохуш, хӀара хӀумаш яц хӀара тахана, бусулба бохуш, хӀара хӀумаш ма ю уьш. Эхь, яхь йоцуш дац. ТӀемалошкахь герзаш хилла, и тӀемалой герз доцуш, и даьш съёмкашка хьаьжчий, кассеташка хьаьжчий духуш ду-кх. Цхьа 10-15 стаг юкъехь, кхо-виъ бен герз доцуш, герз доцуш, вуьш герзаш доцуш, царна улле хӀиттина бераш кассеташ тӀехь бу-кх. Ас дуьйцург бакъ ца хилчий бан иза. Карах герзаш доцуш, эца кхо-виъ стаг герз доцуш, иттех стаг герз доцуш, царна тӀе а хӀоьттина, эца тӀем юкъехь доккхур ду бохуш. ХӀара цхьаболу нахана-м эхь ца хетий хӀорш, къоман бала болуш нах ма бац. Иштта и кӀентий буй, цаьрга герз хила дезаш ма дара, нохчичу дукха герз ма дара. ХӀокхара мел йолу кепара и герз дохка а доьхкина дац. А гӀийла пекъар герз эца хила ма ца хила. И герз хьадаккха гӀерташ дуккха кӀентий беллий вайн до, тӀем тӀехь доккхур ду бохуш. До вийна волу гӀазкхичуьнгара автомат хьаэца йоьдуш бийнаш бу тхан юьртахь а ву. ХӀо нахана-м эхь ца хетий, шайн къоман цхьа гергарло йош, хӀумма йош, но кхара шайн къоман гӀажмаш ма еттара яра кхара. Хетий, хӀокху иман дийр дара кхара. Ва эхь, яхь, е ма яц цара цхьаболу нахехь, дуй? Ах, эхь, яхь, ег ма ца веза царна. ХӀунда аьлча вукхо, бах, хьо ледар ма лелахь, пайда боцуш, хьо со санна нохчи вац со. А, вукхо ша бусулба ву бах. Я кадыровец ву бах, я кхиниг бах. Но нохчи ву ца бах. А нохчи хуьлуш хилча цхьана хӀуманна обязывать веш ву. Хьо нохчи ву бахь, хьоьга гӀиллакх-гӀуллакх хила деза, яхь хила еза, юьхь хила еза, хьайн къоман бала болуш хила веза хьо, хьо таг хила везаш ву. Но кхара и ца хила, хӀуъу, кхара герзаш дохкар, хӀуъу юра кхара. Гина хӀумаш ду-кх уьш, ас схьа сочинять деш дац. Иза герзаш тӀехь сайна йина ямарт ду суна хаьа. Ас цӀена автоматаш эца ахча делча дац. Хьаена цхьа тиша пал бохьуш вена. ХӀинца шолгӀа тӀем тӀехь лампаш хьалавоьдуш, эца машена чохь ду шуна герз аьлла. Тхоьга герз дац, хӀума дац шуна аьлча, до машена чохь ду герз аьлла. Суьйранна хьаладахана тхо, лампаш долуш дӀакхаьчча, машена чохь цхьа хӀума а яц. Оха йиллиниг бен яц. Иштта хӀара нах бу ямартонаш еш, хӀара лелла бу хӀара нах. ТӀаккха толам хилахь, хӀорш Ӏедаде кхача гӀерташ бара уьш. Шаьш цхьа гӀо деш дуй, хӀара дуй, важа дуй бохуш, хӀокхара байитина просто и пекъарш бац. ХӀокху молланаш заряжать беш, и молланаш шайн сом доккхуш, тӀаккха важа до эцу цхьа Ӏедаде кхача беш, цара эцу кӀентарш тӀехь сом доккхуш, шайна и цхьа гӀуллакхаш кхочуш деш, и бераш айца дайина долу бераш сагатдеш ба бац. ХӀо молланаш-м кхин дӀахьовсор бай, Сири а хьажор, миччана эзаршкахь дӀахьежор бу-кх цара. Церан эхь, яхь я ма яц, и нохчалла ма яц. Ша дӀа а вахана хӀара, ша цига хила веш. Теха дӀа а вай, эхь дехьа и джихад хьоьца дезаш волу. Теха дӀа а вай, цхьа хӀума а ца бо, эхь дехьа. Нах Ӏадбитахь, вай доккха къам дацара, тем более вай къоман хилла гуш ду вайн барт боьхна. Ойхьаз а долу, вовшийн дайа а дойуш. Теш бехкаш беш, тӀедаьлла ду вай хӀара. ХӀара цхьа даьккхина ду хӀара, хӀокху тӀе даьккхина ду. Эца гӀазкхаш, эца Ӏарбаш луъург деш хьадогӀуш ду. Нохчаш луъург дей вай? Дела, ну, цӀена къамел до я. Уже хӀара цхьа дац, дог доьлхуш дуй. ХӀара цхьа къомаца бала боцуш, хӀара цхьа нах гуш дац. Ну, цхьа волчу оьгӀазвахана, со оьгӀазвахана ду, сан личный хӀума аьлла вахана вац. Суна хӀара наха хӀара хӀума лелош оьгӀазвахана ву со. Со сайна хӀума лоьхуш волчу-м со вуно дика Ӏийр волуш вара. Ӏад ахьара а алара, хьуна хӀун эшара? Болх хир бу хьуна, хӀума а хир ду хьуна. Суна ца беза, соь болх балур бац соь. Дог доьлхуш сайн къоман тӀехь дерг гуш, белла нах, хьийзийна нах гуш, дог доьлхуш ву-кх со. Со-м вац цхьа сайн личный хӀума оьгӀазвахана лелаш, дера вац-кх. Хьо Европе вина, хӀокху хазахеташ лелаш ву со. Дера вац-кх. Аьтта ма дац, воккха ара а ваьлла. Юха ца вала гӀерташ лелаш ву-кх сайн кхетам тӀехь, юха ца вала гӀерташ, юхавер вац-кх со. А хӀорш шайн личный хӀумаш дӀа а нисдеш, Ӏаш бу-кх нахана чок а лоькхуш. Ветеран, цхьа хаттар ду сан. Вуьйцу-кх. Чо. Хала хӀумаш ма хетта. И уьш, ара болуш, чаьшка, дитан герз мича догӀу? И хи ду ца духуш хилар. Сабар де, юха ала, ца хезар хьуна. ГӀазкхаша ара болуш, чаьшка, дитан масит чаьшка, шайн ма-дарра герз дита ара ца болийра гӀазкхаша. Боллера, дуккха герз дитина ара боллера, разворовать дина-кх. Разворовать дина-кх. И герз бац, и герз хӀунда духуш хилар. Юкъара вуьйлуш хезаш ву хьуна. ХӀинца ахь, суна, примерно, хӀинца ахь хезарг, хӀинца хазар яра, цхьа юкъара вуьйлура хьо. Но хӀинца и герш ма-дарра баккхахь, дара герш дуккха шаьш яра. Разворовать дина, но и къоман бала а болуш, хӀума а долчу нехан кхаьчна дацара кхин дукха дерг дуй. Цкъа и чёрный рынок вай гӀалара зелёный. И мича догӀу те? Базарш чёрный рынок олуш, любой гранатомёт, автомат, тапча, любой хӀума ецара-кх, гранат. ТӀаккха оцу зелёный базар тоьхначу хенахь, даима вадаг ду хьуна, оцу керта нисвелла со, койнахь и цхьа воккха стаг ду хьуна, ког почти нос тӀе кхаччалц, цхьа ког дӀабаьллера цуьнан. И койнах иштта тӀе а таьӀна, «Ах, ах», бохуш, Ӏаш ву и. И цхьа мародер тӀехьа цунна тӀехволуш, ведда шен хьан ара эккхаш волу и цхьа наркоман. Саца а сеца, юха а верзина, цунна пӀелгара мухӀар ийзош волуш ву-кх. Представь, ди. И уже вел дӀаваьлла ма вац цунна. Даже и дашо мухӀар цунна пӀелга. И герш, суьйлаш дуккха герш дӀаийцара вайгара, гӀазкхаша шайн нахе йолу скупать деш дара и герш. ХӀинца суна, допустим, цхьа Куршевел базарахь дагадогӀу суна. Ну, продавец ву, короче, герз духкуш. ТӀаккха важа цхьа шиъ ву тӀевеана. Ну, суна подозрение яра, и шиъ специально Нохчийчуьра тӀом балале дукха, тӀом балале жима хан йисанчу скупать деш. Вукхо иштта цхьана яздинчул ствол изий еза шайна, ну, царна автоматаш яц, царна езаш крупный герз ду. ХӀунда аьлча автомат гӀазкхаш опасный яцара. Пулемёт, гранатомёт, снайперка, фагот. Вукхо, ну, короче, ладугӀуш ву-кх, интерес дац тӀаккха, иштта нахана подозрение йолу делин, хӀун ду те аьлла. Ну, соьга хийцалур долуш сурт дац. Вукхо ша эццал мах лур бу хьуна боху, сов мах бу-кх цо луш, ойла еш. Болчун мах ялна сов, вукхо тӀаккха хӀинца дац, ша хьуна хуьлуьйтур ду хьуна герз аьлла. ТӀаккха царна и хаьа, цара и герз, и крупный герз скупать деш, юха тӀом баьлча нохчий дӀатуху герзаш дац. Даккхий герзаш дац, хӀума дац. Хала аьтта и цхьа пулемёт и ДШК эцийта елира соьга, и ца оьцуш, эцахьара аьлла, 650 долларш ДШК яра. Гуш яра. И цхьаммо оьцуш йоцуш, аса эца ву бохучуьнга эцахьара ахь. ДШК ца хилча, эца дукъа тӀехь дан хӀума дацара. ДШК эцийтара аса, и ДШК еза а йийзара эца дукъа тӀехь, и кеманаш чу хехкалуш, хӀора дийнахь боху санна чу еттара цара тхуна. Ас иштта и герзаш дӀаийцира-кх вайга. Тоха снайперка хиллехь, сан снайперка соьга хиллехь, вуно дукха гӀазкхий байина хир бара ас. Вуно дукха дуй, снайперка а яцара. Цхьа хӀума а дацара. Суна гӀо дан йиш йолчара, суна снайперка а ца йиш. Сан сайн нах боху ас буьйцуш. Суна и снайперка эца йиш йолуш болу дуй, цхьа а зе ца хуьлуш. Цхьа хӀума а йоцу, ас юьйцуш йолу боьха хӀумаш вуно эзаршкахь ахчанаш а дайина дуй. Суна сайна снайперка ала ца хоьттира-кх. А мел зе а дина, валлахӀи, виса араваьлла волу суна. Хьайн тага хьуна хӀаъ аьлла дуй, догӀу цхьа гезаре юй хӀара, Ампукаевари, Тепсари бохуш цхьа хӀумаш юй, цхьа араваьлла яра жоьлгаш юй, Тутаковари, уьш дукха ю уьш. Эцарна ахчанаш дӀа а кхуьйсуш. ХӀара жоьлгаш яц араваьлла. Араваьлла волу шен тагана дуй ца йолу, ас неханаш а ца буьйцу хьуна. Ас бахьа и соьга снайперка хиллехь, мел дукха байина хир бара ас. Ас бен пулемёт тухий, кхин хӀума тухий, всё равно цхьана эха дийнах снайперка карийна яра соьга, я автомат тухий дора ас дика. Но соьга и снайперка хиллехь карийна а йолуш, мел бай шанс яра ас. И снайперкаш мел йомаш цхьа наха дӀа а йоьхкина, хӀара къам подставить ма ди вай. Оьшур далахь, дика зе дина хир ма дара вай. Эца араваьлла тагана дуьхьал тоха герз хила хир ма дара цуьнгахь. Екъа автомат эцна араваьлла а воцуш. Бах иза. ХӀокху нахана шайн халкъана тешнабехкаш биний? ХӀара цхьа хӀума ший хӀара нах къамелаш еш, цхьайбеш байина. ХӀокхарна-м до таг вийчи а хазар-кх суна. Ай-м шахид хилира, Далла делла, цига ялсамане Ӏийр ву. Мел атта дийцор ю уьш? Ма вейтахь. О, цхьа оьцуш, гӀазкхий оьгӀаерта уллехь кхин нохчий хьа уьш до шахидаш хир бу уьш Далла. Не, сабар де, хьо до камера тӀе а ерзийна, волуш волу хьайн 100 доллар дели, волуш волу ма байийтахь хьайн нах. Ахь яхь дика операци кечйе. Хьо наха дуьйцуш хӀумаш хеза ма ву со. Со царна реза хуьлийла а ма дац. Делера и хӀумаш хуьлийла а дац, Дала иштта и хӀумаш леладе бохийла а яц. ХӀета, хӀара ямартлонаш дуй шен къоман тӀе, хӀокхарна мегаш ду хӀара? Суна ца мега. Но со ца аьлча Ӏа а ца ло. Делахь, кхин цхьа ИбрахӀим бохуш цӀе яра цуьнан. 16 шо хан йолуш жима кӀант вара. YouTube чохь суьрташ тӀехь, видео тӀехь волуш ву иза. Со волчу вахара кхин. Хьайца витахь ша, хьайца витахь ша, алара цо. Валлахь, сан хьуна дан хӀума ма дац. Сайна дан хӀума доцуш волу олий. Со ву иштта цхьа поодиночке чекхваьлла. Иза вели, и пекъар. Амма боху, и веллачу хенахь, шахид хилла ца бара, хӀун бара хаьа? Цо а зуда ялий? Бара. И олар-кх цара. Веллачунна, вай вешо зуда ялий шуна, олар-кх цара. ХӀинца цара Удуговера ахча хьа а эцна, ахча дуй, просто дела ма даций Удуговера. Удуговера хьекъалца даха дезаш ма дац халкъ. Сулейманов Ӏедалца тӀом а пачхьалкхо бо объявить беш хилчий. Вай пачхьалкх кхоьллина а яцара, ницкъаш бацара. ХӀетахь пачхьалкхо, халкъо вай цхьаьна тӀелетте бан оьшуш олий къаста. ХӀокхара цхьаьнгге хетта а ца хоьттуш, уьш цхьаьна чу а лелхий. Юха бовдехьа а бой, мостагӀа чу ван меттиг йоккху. ЦӀе бехйой. Но иштта и чулатдий хӀокхара Нохчийчохь, арш хьоькхуш, схьахьоькхуш, дуьненна хьалха вайх цхьа дог ца лазийта, гӀо ца дайта, мел йолу агӀор вай дискредитаци йира кхара. ГӀазкхаш леладойтуш дарий. Шаьш и до шайна тӀелата чу дуьйла алале, къам бехдан дезаш бан дай, гой шуна, уьш цхьа а маьршо езаш бац, хӀокхара шайн пхи шо хан еллера кхара, шаьш шу ма деш Ӏад Ӏаш бара, хӀокхара лело гой шуна, хӀара кассеташ гой хьуна кхара, арш хьоькхуш, дигарш детташ, диг тухуш кассета а ган ма гина вай коьрта. Гой шуна бо, и мел долу нохчашка бехха а дайтина. До, Радуевс Пятигорскехь цхьа поезд иккхичи, кхуьум иккхичи, тӀелоьцуш, схьалоьцуш, хӀокхара хӀумаш мел долуш тӀелоьцуш, и преступленеш. Гой шуна, нохчий баха гӀерташ бац, уьш маьршо езаш бац олий. И хӀума а леладойтий. ТӀаккха и декондици хьадойтий, дуьненна гайта а го, юха хӀинца чу хьадуьйла олу. Секретарь Совета Безопасностица къамел деш ву Удугов. Шиъ ах дар лур ду аьлла миллион доллар. Шуна лаьа луш хилий те? Секретарь Совета Безопасности шен пачхьалкх. ХӀо дола деш волу хьакам ма ву. Шуна лаьа луш хилий те? Вот хӀара нах юй хӀорш йохкаелла, цо шолгӀа тӀем тӀехь дагадогӀу суна. И гӀали чуьра тӀом, лам чуьра ваха баьхкича и кӀентий, гӀалах бош, ламчу бош шайн цхьа подразделенешкахь тӀом беш бара. Юха, мел йолу меттиг вай йохийча, и кӀентарш уже подразделенеш йоьлла дац, цу ма дац, шен-шен цӀа баха безий-кх церан. Уьш цхьанне оьшуш а ца хилий. Тхан юьртара джихад кхайкхийнарг шел ечкъа волавелла. Вай тоьлур дуй, 12 эзар маджахет вовшахкхетча дуьне хьадоккхур ду бохуш, шаьш шок леккхина, ша уже лечкъаш лелаш, юха кара а воьду хӀара. ТӀаккха со волчу маситта воху-кх. Делахь шайн цхьа а вариант яц, герз дац, иштта шайн накъостий а бу иштта. Цхьа а ваха меттиг яц, дов-м дац шайн. Кара даха а ца лара шайн, цхьа а вариант юй хьан? Делахь сан сай яц, цара ю боху, хӀара тхан боьха хӀума хилла, хӀара тхан юьртах цхьа ша гӀовш тухур бу аьлларг, шен ахча ду аьлларг, хӀара шен цӀе йоккхуьйтуш хилла, шен 250 стаг вуй гӀовш тоьхна. ЧӀогӀа тӀом беш буй, цхьа буй бохуш, цхьа шок лоькхуш, Европехь шен кхечанхьа цхьа ахча а гулдеш ду, хӀорш хӀумаш лелош. А тхуна цхьа а хӀума гина а яц. ХӀетахь. Эцу берашка, сан дан хӀума дац шуна, моттахь суна цхьа дац шуна. Ас сайна, суна герз а делла дац шуна, ас айса эцна ду шуна сайна герз. Ас юха дийцира-кх и цхьаъ, юха эцу постехь дегӀан волуш зударшца, обычно иштта тӀемало цхьа зударшца вала гӀоьртира-кх, саца ца вай. Но всё равно хӀара первый тӀом бина а вара иза, тӀаккха царна вовзаш хилла, цара постехь сацийча, зударш уллера дӀадовлалуш аьлла кара ца ван иккхина цхьа кӀант. ШолгӀа веанера со волчу, эцунах суна ца хаьа. ХӀорш, хӀара и кӀентий буй, хӀокхара цара ямартонаш йина нах бу хӀара, Удуговера 2 миллион, ах миллион дуй, деза дуй. Баравера ямартло йина, Ахмадовера нах иддош, схьаиддош дуй. ХӀорш и Ӏедал керташ, цхьа наха болх бийр болу керташ хьалаьцна, и белло цигара лахка а лаьхкина, эцу и подразделенеш йина Ӏийна нах бу хӀорш. ХӀорш жоьлгаш ю. ХӀара продолжательш, хӀара Сулеймановера, Тузикера, хӀара мел юьртахь уьш ю шуна. ХӀокхара хабарш дуьйцур ду шуна. ХӀо шайгара къамел дан йиш йолуш бац, 1501-гӀалера туьйранаш дуьйцур ду шуна кхара. И хӀокхара и вуьйцуш волу и Магомед, иза жуьлиг хилла ю шуна. ХӀара дахана товр дала дац, со цхьанне там бан гӀерташ вуьйцуш вац. Жуьлиг хилла, жуьлиг ю бах цундела. Вай цхьанне там бан гӀерташ. Жуьлиг, жуьлиг ю. Цо ша шайн хӀуманашца хаийтина жуьлиг ю. Цхьа а хьанал хьарам къастош хилла стаг вац и. Дин даржош хилла а вац и. 11 зуда яьллина наложницаш яц, йолаелла йолуш йолу дин даржор яц. И цхьа хьан вахана а вац дин даржо, шен махкара ара а ваьлла. Ца оьшу нохчашна. И цхьа Магомедера оьшуш бац. Вайн юкъехь буй хууш, эвлаяаш хилла-кх цӀена нах. Цхьаммо 11 зуда а ца ялийна, шен кӀентан зуда а ца ялийна цхьаммо. Дера ца ялийна, шен гергарчун зуда а ца ялийна. Цхьанне зуда, ваша, майра, цуьнан гергара нах байина зуда ца ялийна, эцу Магомеда санна. Шел 9 шо кхаьчча йоӀ ца ялийна цхьаммо. 25 шо, 40 шо кхаьчча маре вахана а вац цхьа нохчо. И мел долу лилинг цхьа Магомед ду и. И мел долу лилинг нохчо яхьла хиш иштта. Уггар диканиг ву бах, и дуьне цундуьхьа кхоьллина ду бах. Дера дац-кх. Аша Делан цӀе баьхна хӀун ду аша? Эхь ца хета шуна? Эхь, эхь. ГӀиллакх, гӀуллакх хӀун ю хиъна Ӏарина. Хьуна даппаьлла хаза. Жоьлгаш боху дош дика олу. Яра, яра, жоьлгаш яра. Цхьа кхо-диъ цӀа дехьа дӀавигга и гӀаса, я ма даьлча дӀавигга вуйна ост. Корта буш, туьрмачу хан яьккхина, цхьа пекъар вара и. Я ма даьлча дӀавигга, иза кхин цхьаъ дӀавигга. ТӀаккха эцунна и чӀогӀа корта буш, цхьа араваьлла лелла стаг вара. Маршо езаш ара. Цхьа хьан ю, цхьа соьман тӀе гӀиртина. Цунна гора хӀара сурт дац, цунна чул дика гуш соьл иттоза хьекъал долуш накъост вара. ТӀаккха цунна хӀара и тхан кӀетӀах дара и вай бисни маьждиг. ТӀаккха иза маьждигехь цара лелош дерг гора цунна, до того новкъа дара цунна. Цо аьлла, жамаӀат яц и, камаӀат ю олий. Цара каетташ, цара дуьйцу лелош долу хӀума да. Цхьа а тӀом бина а вацара шуна первый тӀе тӀехь. И первый тӀом дӀабаьлча кхоьллина и жамаӀат ю, хӀара Сулеймановна тӀехӀоьттина жамаӀат яра и, хӀокхун жамаӀат яра и. ХӀокхо олу гергара жамаӀат, чӀогӀа жамаӀат. Яра дера хьоьца Навалаки чу а еана, цигара трактор аша кхо машен яьллина ю, и машенаш аша къийса а къуьйсуш, Сулейманов, суна дага ма до, аша машенаш тӀехь шу, и кхо машен къуьйсуш дуй? Хетий шу? Ю и гӀазкхи чу баьхкича шу дира, и кхо машен эций цхьа пекъарш буй, тупике Ӏаш болу цхьа, могуш болуш болу. Церан дӀа ма хӀоттийра аша кхо и машен. И дага ма до, тӀаккха и суьйли дӀайига баьхкина, юха цара хӀорш байа, хьийзо гӀерташ болу нах, хӀорш могуш нах бацара, хӀокхеран яц, хӀокхеран, и дӀахӀиттийна ю аьлла, иштта битина ма бу и нах. Хетий шу, Сулейман, хьо майра стаг вуй, иман дало хьоьга, хьан тӀаьхьахӀиттинчара аша дина хӀума ду хьуна. Цунна хӀун эр ду хьажа, Жамбулат? Шуна хӀун моьтту, нохчий ба, бац, мел вига велла дӀаваьлла моьтту шуна, я дийна волчо массара эр дац моьтту шуна? ХӀара хӀумаш гинчун, ас санна кхечара ала дезаш дарий, ас цул 100 сов тӀом бина нах ма бу, ас меттал тӀемаш бина хӀума а дац, сан хьесталур, ас просто цхьа нахала эхь хетийта волу, ас хӀара бина шуна аьлла. Ас цхьа пустословно дуьйцуш доций хаийта, дуй, голословно. Ас чул 100 сов бина волу стаг, тхо дийна ду шуна, оха тхайн Нохчийчоь дуьхьа бинера шуна ала нах дуй шу, оха Нохчийчоь бинера хӀара тӀом алийша, цхьа джихад хӀара а ца бохуш дуй. Аша Нохчийчохь бина ма буй тӀом, нохчийн махка маьрша баккха. Нах хилийша, соьга алуш долу, ас цхьа хӀума алахь, суна чу гӀертар дара шу, хьайн цӀе йийца, мичара ву хатта, соьца чӀагӀлур дара шу, алийша, шайн халкъ дуьхьа алийша, шайн махка дуьхьа алийша, шайн халкъ дезахь, махка безахь. Тап аьлла ма Ӏе. Маца нах хила дохку вай, тахана а ца хилча. Кхин стаг ца хуьлуш, вола а велла, ас дац цо дуьйненах довма. Пайда боцуш йолу ваьсса стаг хила, ах бац сийла а бохуш, вахьа а теша, елла ас хӀун до дуьненах, со цундела кхоьллина ма вац. Стаг хилахь, бах соьга а Дала. Ша хьо кхоьллина, кхетам белла, яхь, юьхь елла, шу къоман гӀиллакхаш делла, шу гӀиллакхаш аша деллачхьана, шу гӀиллакхаш массара лоруш ду, шу къам лоруш ду, бах Дала вайга. Нах хилий вай? Вели со. Деана. Нохчий цхьа турпал вац. Ваьлла кху цунна нашид хӀоттадой. И исламский умма герой олий, да, ца оьшу. Нохчийчохь тӀом бина верг нохчий герой ву шуна, исламский юкъа ма Ӏитта. То Сирия вахний нохчий, исламский умма ву и. И нохчий герой вац шуна. Сирия вахний, это герой исламской уммы. Нохчийчохь тӀом беш ву, нохчий ву шуна. И хӀумаш тхуна подменять ма де, тхо Ӏовдал дац. Шен чуьра хьал ца нислуш долу. Сири, кхин юьйцучохь ма дац. Ахь цхьана пхешара хийцам хир бу, но и адамехь тасаделла ду цаьрга доьналла, кхетам, и цу хӀуманна тӀебахка гӀертар. Шен къоман бух буй, шен нохчалла бух, бух тӀе уьш гӀертар. Ца гӀертий, тӀаккха хьан хӀуъа баьхчий дан дац. И адам ша мила ву те? Кто я и кто мы? Аьлла, дуй шена вопрос задать дина, Деллахь, нохчи ву-кх со. ТӀаккха хьо дика стаг ву, вац, хӀун ду, мила ду, хьайн истори, мел долу кега а дина. Хьай орамаш тӀе гӀерташ вац и, всё, хьо дӀаваьлла ву. Хьуна до Ӏарби махкара ван а вена, цхьа нохчи хьавогӀур ву, цига церан хӀумаш а Ӏамийна. Хьо цунга ладогӀа хӀуттий, хьо нохчи волчуьра дӀавер ву. Всё, и ду вайн тӀехь деш. БӀаьржигаш просто деш дац. Нохчалла дӀаяккха. Всё. Нохчалла дӀайолий. Вай гонахьа долу къаьмнашца лалур дац шуна. Царна аьтта хир ду шуна. ХӀунда аьлча и мел долу гонахьа долу къам нохчий чӀогӀа къам хила дела, вайх леллуш хилла ду шуна ма ду шу. Тахана ситуаци хийцахь, нохчаша хуьйцур ю шуна ситуаци. Но вай ледара хуьлий, вайна цхьаммо латта хьалур дац шуна, цхьаммо вайца гергарло лелор дац шуна, хӀумма а лело. ХӀунда аьлча вай чохь болу нохчаша вай вахьтаӀийна долу дела. Нисйуьйлуш я кхечу, я гуьржаш, вай чохь болу нохчаша вахьтаӀош долу дела дуй вай. Вай кхечеран кхин а аьтта хир ду шуна, лорур дац вай. Элисо. Цхьа жима вара Аслан. Цуьнга ладогӀара аса, цхьана эфирехь элира цо, Европера Сири чу бахана вай нохчий молодёжь кӀентий къехь дедина бохуш цхьа эфир яра цуьнан. Валлахь, ца хаьа суна. ТӀаккха кхузахь оцу Ӏарбошка ла а доьгӀуш, вай хӀокхеран и мел долу и церан боьхалле ла а доьгӀуш, и тӀе а лоьцуш. Шайн зударий уьш дац хӀума церан пустынашкахь буран яьлча, шайн юьхь дуьхьал мер Ӏуьргаш чу гӀум ца кхетийта бага бӀаьргаш чу олий, и шайн бат дӀа ма къовлий цара. Вай церан духар тӀехь, шайн зударшна, йижаршна, наношна, массарна тӀедухку. Шен хӀусамехь хьан доьзал, шен да вахьа а таӀой, коьрта верг а хуьлий, хӀокхо аьлларг дан дезаш ду-кх тӀаккха. ХӀокхунна чохь мел болчара, кхунна вежарш, йижарш, кхунна зударш, кхунна доьзалш. ТӀаккха эцу Ӏеха а баьлла, пожалуйста, цо хьадийцарехь, через Турцию дӀа а бахана, 2000 бах ца хаьа суна. Ну, всё равно йоккха численность ма ю. Ӏаьрбийн махкашкахь тӀемаш хир болуш бу шуна. Цига даиман тӀемаш хир болуш бу, дӀаваха лууш верг вуй, цига дӀа а вахана, хӀорш царна тӀаьхьахӀиттиний, хӀорш дӀакхелха хир бу хьуна, хӀунда аьлча цига тӀемаш хир болуш бу, уьш цӀа тарлур хӀумаш яц. Иза динехь тӀемаш. ХӀунда аьлча и бусулба балха алавит, салавит, хӀара шиит, изза важа бохуш, церан бекъа а белла, цара тӀемаш бийр болуш бу. Уьш цӀа меттабор болуш нах бу. Вот дӀаваха лууш верг цига дӀа а велла, кхелхарх соьга и сецалур вац. Но вайга ладугӀий стаг цига цхьа а гӀур вац, шен доьзалца Ӏийр ву. ДӀаваха лаьий, са дан хӀума дац. Но суна цхьа хӀума гур ду, ден-ненан бехк а гур бу суна шен жимош дуьйна дӀа и эца беран хьехам ца бина болу. Ша гӀиллакх-гӀуллакх ца хьоьхуш ду, хьуьжа дӀа а делла, цига шен бер Ӏамор ду боху, цара и муха Ӏамадо вайна хууш. Дан хӀума дац, шена дӀаваха луург вара, вай-м дац дан хӀума. Вай гӀо аьлла вахана цхьа а вац, вай ма гӀо аьлла-кх. Вай вон хӀума а ца аьлла. Вай аьлларг динехь дуккха зударшца, берашца шайн цӀахь Ӏаш хилар бара и нах. Шаьш дӀабаханехь зударий, бераш хир дарий церан цӀахь. Вай аьлларг динехь бара иза. Цхьаболу наха аьлларг дина, шайн зударий, бераш дӀадиггакх цара, хӀокхара бу бохуш болу молланаш буй цаьрга ладоьгӀуш, зударий, бераш дӀадиггакх цара. Царна хилларг вайна гуш ду-кх. Цара царна дика хӀума ца дина, доьзалшна-м ца дина цара. Вай аьлларг дой, цхьа а гӀур вац. И бакъ ду. Цхьа жимма ладогӀа деза, хӀунда аьлча цара оцу мозг чу юттуш ю оцу жимма молодой память ю, например, бер ду-кх, 15, 16, 17, там, 20 шо далахь бер ду-кх. Цунна чу юттуш ю-кх коьрта оцу мозг чу. Хьан да-нана бусулба дацахь, уьш бусулба дине бала бе, цаьрга ламазаш дайта, Ӏамалш яйта, къематде дайта бохуш, иштта и шадерг чу дуттуш ду. Ахьа ма боху, вай шолгӀа тӀамехь цара долийнарг и дара-кх. Хьайн да-нанна а, хьайн вешина а, хьайн доьзална а башха вац, массарна дуьхьал вала, хьан семья чохь бусулба дин тӀе а лоцуш, бусулба вацахь, всё, шаркъо хӀара бах бохуш, нахана тӀехь таӀзар далийна цара. Амма я дега а ла ца дора, баккхий наха а уьш ладугӀуш бацара. ХӀунда аьлча эца идеологига ладоьгӀна, гӀиллакх-гӀуллакх йоьхна бац иза. Ден ларам я баккхий нехан цхьанний ларам церан бан бацара. Цара хӀара нохчалла мел ду, хӀара-м дохийнарш и нах бу. Маьждигаш цундела дина ду хӀара къам иштта метта а деана, барт болуш даха ца дахийта. ХӀунда аьлча барт хилча метта а деача, маьршо вай дехийла хир ю. Вай завод яла а гӀоьртар ду, фабрика яла а гӀоьртар ду, институт яла а гӀоьртар ду. Хьуьжарш а ца йоьлуш, мусульманский институташ а ца йоьлуш дуй, вай даха гӀоьртар ду. ХӀунда аьлча Мел верг зуда яло езаш ву, доьзал кхолла безаш, уьш бахийта безаш бу. ХӀокхаьрга и ца дуьйцу, хӀокхаьрга до дӀакхалхар дуй цхьа, ва, дӀакхалха везаш ву бах. Вай дӀакхалха кхоьллина ма вац мел верг. Ас бах, цхьа джихад до эца къомо. Нохчо цкъа дина долу джихад вай къоман 100 лет меттахӀур доцуш хаало вайна тӀехь. Вай пачхьалкх яц, доккха къам дац вайна, хала дуй. Тем более до чужой джихадаш дуй цхьаьна, да, да, ну, кхеран коча дохуш. Вайна оьшуш дац. Я Суьйлийн махкахь джихад ца оьшу, я Сирияхь джихад ца оьшу вайна. Шаьш де, нохчашна тӀехь дац и. Бусулба дин даржийна шу дуй, шун деанера и бусулба дин, деанера. Шу масийтта бӀе миллион вуй, Ӏарбо ву. Аша де. Аша де, аша цхьа хӀума еш ма яц, нохчаш, хӀара нохчий бу кхалла елхаш. Шамил Дагестан чу вахана аьлла, хӀинца реза ма баций. ТӀаккха сайна гина суна запись, видеокассета ю. Орца доьхуш. Только чеченцы помогут, пожалуйста, братья. ХӀун аьлла, мин аьлла. ТӀаккха дона Хаттабо, хӀара Шамиле ца аьлча, ца долу аьлла, Шамил хьакхайкхича. И шен эскар далош долу волчу Севжа хьавеара лагере. Цхьанна кеманна дуй, Хаттаб керта дона снаряд кхетта а яц. Церан Ӏуьйла оцу Урал тӀехь лом буьххье хьалаьттина, ДШК олу цунах. И кеманаш хьаллилахча дона, гондахь йолу лагерш чу еттара. Церан керта дӀа хӀума а яцара. Юха Шамил хьавеача, церан цхьа жима дар дацара даьлла. Хьо ца вагӀахь дона, со воьду цига, са иштта лулахой бу уьш аьлла, Шамил эскар эцна дӀа чу вахана, царна гӀо дира. Насилование яра хьуна, бер ю яций ца бохуш. Шилк ю, и ши турбег юьйцу, и яьккхира оха, шоьнахь яьккхира оха, Хаттабица ма варийса эцу хенахь, шоьнахь пост яьккхира оха, и Шилка яьккхира оха, и Урал тӀехь ши турбег ю, за У-2, 23 олу цунах. Ши турба йолуш 23 калибр. И яьккхира оха, и хила хир ю цаьргахь. ТӀаккха цхьа ши БТР яьккхира оха, и Шилка яьккхира оха. Ну, цхьа 27, 28 салтий лецара оха цигахь, пост хьаяьккхира, вай цхьаъ бен ца лазийра, почкъа кхетта. Дала гечдойла, Абдулвахаб бохуш. Вари цхьа, цуьнан ваша Ризван, и шиъ Ӏакхелла, Ӏакхецна. Ризванан кӀант бара, иза дӀакхелла, уьш кӀентий. Но уьш эцу идеологи тӀехь бара, уьш дика кӀентий бара, эцу идеологино галбаьхна дуй, бара уьш. Вот и эцхи Шилка яьккхира, и хила хир ю-кх цу тӀехь дуй, 96-й годехь ду-кх и. Иштта яьккхинера дагадогӀуш. И нийса тоха ца хаьара. И йовлакх тиллина, да, цхьа клетча тиллина, йовлакх тиллина. Ӏарбо ву, шен да ма ваьа дона, уже Сиржа чу етта йолийна оцу кеманаш. ТӀаккха дона, цхьа татар вара, хӀей, нохчий, шуна тӀе а хӀоьттина, волла веана со аьлла. И хилла хьуна разведчик. Цо дона цхьа уьш хӀумаш вахкуш хилла оцу кеманашна. Сигналаш ю. Уже юрт юкъа вахкийса ваьлла хилла иза, юрт юкъа етта йолийнера. ХӀокхара баб-баб-баб нах гӀовгӀа йо, тӀекхеча хӀумма яц, чудоуьйтуш кема а дац. Уже юрт чу а девлла и кеманаш. Дан хӀун ду аьлла, тхо хьовда ду хӀунда царна тӀехьовдуш. Хьан яра хӀума аьлла, муха тухуш ю, хьагайтал аьлла, иштта ю боху оцу Ӏарбочо. ТӀаккха дона, хӀара нис ца тохало хьо, хӀара нис цхьа жимма 5 сантиметр хьалха а яьккхийта, тӀаккха тӀе яхийта аьлла, иштта объяснить ди, хӀан-хӀа, хьо Ӏа тӀе бохуш, хала саци. Чу яийтина хӀара яра и кема. Делахь хӀара яра. Шиъ даьлча, диъ даьлча, мичча хан оцу бу. Дукха йиттина ас кеман. ХӀинца ахь ма аллара ас и, вуьшта ахь просто трассер бацахь, цунна йитчий цхьа а смысл яц. Ас и трассер биллина, каждый второй трассер биллира, а третий трассер биллча очередь, непрерывный ца хилира. Ахь каждый второй трассер хилча, непрерывный линия хуьлу цунах. Это очередь ю, йоьдуш йолу непрерывный. И ты видишь, регулировать дила ас, иштта и хьалха а йоьдуш дац. Ну, ас вай красавчик еттара аса. И гагуш еттам лора царна. Кхера а кхерара кхунна кеманаш, хӀунда аьлча кхера ца кхоьруш етташ хилча. Ну, хьан вала меттиг яц, хьо кхоьруш хилчий, цо хьуна тӀе бомбанаш йиттина вуьйр ву, аккха хочуш, де хочуш етта езаш хила. Дукха йиттина ас, дукха кеманаш, пулемёт йиттина ас. Через каждую, а ма бо трассер елча, хаа лоре. Хьаьжча, гина суна, ца кхетара со. Бронебойный. А, бронебойный, зажигательный, трассер биллора ас. А третий биллча уже очередь и кема, эцуни очередь держать, каждый второй биллча и мича да ху, жим хьалха лоцу, его переносить деш кема дӀа ма доьди, дӀакхачи перемещать дора. И хьалха держать деш, гагуш цунна тӀе етта дора, дуй. Иштта иди цо он хац хаа дезаш дара цунна дам и. Ца хуу, я кхеравелла хилла, я ца хууш хилла. Ас хӀинца охоте вахча, беджаш пруд чу ваха а ховший, кхо-йиъ бада ваха хиъча. И курок юьйлча сразу тӀема йовлар кхуш, оццул. И бӀаьрга сайн чӀогӀа дара церан. Милийша камуш юкъара ас топ ара а яьккхина, и тӀок аьлла ас, и юьйлуш, и хазар царна, я со гора а ца хаьа суна, хьалалелла хи уьш тӀема йовла. Оцу кучка юккъе, оцу кхаа йиъана юккъе, иштта хьалха а йоккху, боввала и дупале гӀайча. Цхьа бада хотя бы ваьхьа вожар суна. Примерно иштта же расчёт еш, тоеш яра оцу кеманна, аьлла бара аса. Делахь, хӀинца хӀара ша дерриге хаза цхьана берта а даьхкина. Бехке верг, кхин верг, масала, гӀо литта а литтина. Хаза, цхьа хаза хьайн махкахь, хьайн цӀахь, хаза хьайн Нохчийчоь аьлла дуй. ДӀанислур хир ду-кх, Дела мукъалахь. ХӀума дац. ХӀара дуьне, эхарт Дала кхоьллина ду. Валар миччахь нислахь а, всё равно оцу Далла герга гӀур долуш ду-кх. Гина а воцуш, цуьнца къамел дина а воцуш волу стаг вуй. Мел долу Делах хаьа, хӀокху вахьа вуссий, хьала вуссий бохуш. Цунна и муха хиъ? Цо ца дитча дахана и хуийла дац, тӀаккха цуьнгара хила дезаш ма дай. ТӀаккха дин цуьнга дайтарча. Цунна и гина а вац. Цуьнца цо къамел дина а дац. ХӀокхунна и хьала вуссий, вахьа вуссий, муьлхачу стигала тӀе вуссий, велалой, оьгӀазвоьдий, и хӀумаш хӀокхунна мичара хаьа? Вукхо ша оьгӀазвоьду олуш, хьала волуш ву, вахьа волуш ву, Магомед дӀаязъел, ша хьалий волу, вахьа а ву суна, хӀокхе а воьду ша, эцце а ву суна ша бохуш. ХӀокхуьнга хьадийцина, и туьйранаш дац, цхьа стаг ойла йолуш бац иза. Кхунна гина а вац, я цхьа а ма хууш дац. ХӀара и малар цхьа хӀума гучудаьлча, керла хьадисаш юкъа а дохуш дуй, цхьа хӀума хилча цхьа хьадис доккхуш. Зуда догу дӀайирча, кхин хьадис юкъа доккхуш, хӀара лелла волу бац иза. Хьадис аьлча, аят юкъа доккхуш, хьадис цоца. Цхьа аят юкъа доккхуш, и кхиниг юкъа, зудчунах тасадина. Цхьа аят юкъа доккхуш, цхьа доккхуш. Дала Къуръан дохуьйтуш хилча, Къуръан хьадоуьйтур ма ду. Цхьацца аяташ ца доуьйтуш дуй. ХӀетте, хӀокхунна зудчунах тасаделла даийта дезаш ма дац. Дала. Аят дуй. Ша закон доуьйтуш ду, хӀара закон ду шуна, хьадоуьйтуш ма ду. Цхьацца а ца доуьйтуш. ХӀокхунна ситуаци хьоьжуш ца доуьйтуш дуй. До цхьана тӀелеттачена, шуна и зударий мегаш бу шуна церан аьлла доуьйтуш, цхьана яртана тӀелата гӀертачена. Ю хӀокхера цхьа бахам хьабаьккхинчена, шена 20% ду, важа шена иштта доуьйтуш ма дац. Къуръанаш Дала закон доуьйтуш дала. Бац, хӀокхернаш цхьа тамашийна доуьйтуш хилла иза. До цхьа старый дукха жимачохь цхьа сказкаш дара-кх до. Цхьа летающий ковёр тӀехь. Юха шен маж тӀера и цхьа чо а боккхий, вана воккха стаган цӀе хӀун яра те. Вай, иштта цхьа и сказкаш гучу ханна дац, вуьйраш. Хоттабыч, имма вацара, старик Хоттабыч, Да, Хоттабыч. Во, во. Иштта цхьана дуьйна дац, хӀара ду, важа ду, иштта ду, хӀинца тӀаккха ойла йо ас. Вай, хӀинца цхьа а чудо ма яц суна гуш. Седарчий го суна буьйсанна араваьлча, бутт го суна, дийнахь малх бу. ТӀаккха нах а иштта цхьа хаза паргӀат шайн деша а доьшуш, массо балхахь шайн рицкъ доккхуш Ӏаш бу. И что-то внезапно со воккха мел хуьлу, всё резко изменилось. А, Горбачёв веа, перестройка йолаелла. Иштта дӀадеха, иштта дӀадоладелла кхарна дагге. Доьху, доьху, Цхьа чудаш, Магомед, цхьа чудаш йора бохуш, и цхьа туьйранаш дуьйцу кхара. ТӀаккха и нах гой шуна, цо чудо йора аьлла. Вай цо йора аьлла, цхьамма дуьйцуш ду и туьйра, хӀинца гой шуна, и пайхамар вацара, цо йийр ма яц, вай туьйра ма ду хьоьга дуьйцург. Цо и чудаш еш хилча, цунна гӀуллакх ду, цхьа гӀумагӀ цхьаьнгара хьаийцира хи доцчу юха, эцу чуьра хи дара тӀехь оьхуш, иштта и массара а дӀамуьйлуш и хи, цхьа гӀумагӀ чохь. И гой шуна, и чудо яра и. Вай чудесаш оьшуш ма яц динехь, Деле тешаш болу. Чудесаш ма яц оьшуш. Иш мичахь ю, кхин цхьа чудо хаьий? Юха до цхьа яам йоцчу, юха и цхьа устагӀа беа, и устагӀа мел бу иштта тӀекхеташ, и цхьа туьйранаш дуьйцуш. Вай цунна и устагӀа дӀаболуш хилча, цунна гӀуллакх ду, дой, нехан ярташ тӀе а леташ, и церан бахамаш, и дош валла цунна гӀуллакх ду. Шен дӀа чудаш еш Ӏийр ву-кх. И туьйранаш дуьйцуш хӀара нах и теша а тешаша. И дуьйцучарна-м эхь ца хетара цара. Уьш вообще боьха хӀумаш ю, уьш нохчашна юкъехь дуккха боьха хӀумаш велла хилла. И молланаш, и меллиг боьха хӀума ю. Цхьаерш нохчий яцара царна юкъехь. И туьйранаш дуьйцуш хӀара халкъ эгӀа а деш бах иза. Чудо ярий, хӀара ярий. Цхьа чудо оьшуш яц Делах тешаш волу стагана, ша тешаш волу. Зачем ему чудеса нужны? Мичахь ю тахана чудо хаьий шуна цхьанне? Мичахь ю чудесаш? И туьйранаш дуьйцуш, кхин эхь ца хеташ дац. Ну, хьалха-м тешаш хилла нах, 100, 200, 300 шо хьалха нах тешаш. Но тахана корта болуш ма бу нах, хьалхалера хьекъалшца Ӏаш ма бац нах. ХӀокхеран ойла ма е бах, логика хила езаш яц бах. Логика, наоборот, хила езаш ю-кх. Логика ойлера ду-кх. Умозаключение. ХӀокхеран ма е ойла, оха хьуна туьйранаш дуьйцур ду, хьо теша везаш ву. Со кхин хӀун къасто лууш вара, гӀа? ХӀинца иза базболуш леладо аьлларг-кх. ТӀаккха реально и стаг гало волуш хилла те, влиять до те оцу энергис? Например, чёрная магия олуш хеза суна, белая магия олуш хеза суна. ТӀаккха дона, иштта барш болуш бойла те и жоьлкаш яц? Цхьаъ а эхь-бехк хьан лулахо къежа а къежаш. ХӀара хир яра ваьхьа, хӀа? Дера ю-кх олий ахь дӀало еххарг. ЯлгӀо далахь, бога далахь. Кхин хьалуш дац, жов ялахь. Делахь хӀокху ахча хир дара ваьхьа, хӀа? Олий, хьайга долуш дерг декъа а доькъий дӀало. Я хьадалларе, эттехьа а дац, хьо вицлуш ву. Лулахо ву бохуш, хьо цӀена ваха гӀерташ ву, а хьуна тӀехь, как бы, хьан цӀийна воьлуш. Кхана Ӏуьйре хьо дӀахьаьжчи, шен зудчо дона етта а етташ, лелош каро. ТӀаккха вукхара, ну, ца хуьлуш зударш хьо тӀехь волуш, я лула кулахь чу чеана. Делахь, оцунна и базболуш лелийна, и стаг хӀаллаквина, бохуш, ца хуьлу. Иштта и хӀуманаш. И хьуна а дайна, хӀинца и чудан тӀе даьллачара. И чудо иштта оцо влиять еш хиллий те нахана? Бо де аш, и сан даго тӀе ца лаьцна и. Пайда боцуш валар, стаг шен бехк хир бу. Цхьанне бехк хир бац, но тахана Ӏедало стаг цунах, цӀе ваха, нормально ваха ца вахийта, цуьнга доьзал ца кхабийта. И стаг дӀа ца войта, Ӏедало хьоьгуш къа ду, хӀунда аьлча гӀазкхийн Ӏедало хьоьгуш ду, хӀара цул лахара хӀара хӀиттина, хӀара пехотинцаш ю, гӀазкхаша луург деш аккха. Нохчийн юкъехь нормально стаг кхара волуьйтур вац. Нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх маьршо а юьйтуш волу стаг вуй. Ас ма аллара до, СемаӀашкахь цхьа иштта воккха стаг вагийра шуна аьлла, маьждиге чохь цхьаммо молло дуьйцур ма дац. ХӀунда аьлча дийца цунна хӀун хир ду, шолгӀа дийнахь кегга а вина. ТӀаккха цунна до сом дуийла хир яц, зуда ялийначохь, стаг йолчохь, мел йолу меттехь соьмаш кхочуш. А цунна эцу соьмах хадда луур дац, цунна а луур дац, цуьнан зудчунна, берашна а луур дац. Бакъдерг цо дийца, цунна дера цо бакъдерг дийца, цунна хир дерг хаьа царна. Уьш соьмах бойур бу. А балха а вахана цо болх бийр бац, цунна бан болх бац Нохчийчохь. Цунна бан болх ма бац моллан, кхечу балха вахча. Бац иза. И шок лекхар дика болх ма бу и. Цунна кхечу агӀор ваха сом даккхалур дац. Цо ша хӀун дуй цо хууш, и халкъана шок лоькхуш. А нах эцунга ладугӀуш Ӏаш бу. А важа боьха хӀума ю. Маьждигаш гӀазкхаша дайтина ду. Нохчашца тӀом бу, бусалба динца гӀазкхийн тӀом бац. ХӀунда аьлча мел йолу Ӏарбийн пачхьалкхашца церан гергарло ду. И гӀазкхаша хица карабахча дина ду, и мел ду маьждиг, 1500 маьждиг, кхидӀа тӀедийр долуш ду. Цхьа а гӀазкхаша бусулба дин, цхьа а хӀума дац. Нохчийн къомаца дара церан дерг ду, нохчийн маьршоца. Бусулба суьйлий бара гонахьа Ӏаш, татараш бу, цхьаьнцций цара хӀума ца лелийна-кх цара, тӀемаш ца бина-кх цара, нохчаш дина-кх цара. Хетий? ХӀокхара бусулба церан дац. Кхин хьанца бина цара бусулба бара аьлла? Нохчаш бина-кх, нохчийн маьрша болу гӀерташ хилла. Маьрша ца болу гӀерташ болу суьйлашца-м ца бина хьуна цара, я кхечаьрца, я кабардинчаца, я татарашца. Маьрша болу гӀерташ болу нохчаш бина-кх. Оццул миллиардами и маьждигаш дина. Вай цул шина тӀамех чекхдаьлла шен къам лечение яр-кх кхара аьлла, хӀора семья чу цхьацца миллион делчи, цхьа барам бина, цхьа тоам бина, цхьа дийр ма дарий наха. СадаӀар дайн. Вайн чу ца тухуш, герз дисна ма дац, и фосфор ерг, хими ерг, нах дон, багара цергаш вахьа а эгаш, боьлхуш лаьтташехь инфаркташ хуьлуш, онкологиш, кхин доцуш лазар даа ма дац. ХӀинца ахьа ма аллара, и маьждиг ца деш и ахча корта болуш болу нахам, цхьаболу нахам Ӏовдал хохкур дара, и корта болуш болу нах хӀун дийр ду? Шен кӀант деша вохуьйтура. Цунах цхьа специалист хир, цунах лор хир ву. Дуккха нах бага цергаш йоцуш, цхьа а аьттонаш болуш Ӏаш бу вай, церг тохийта. Хьан церг хӀума ца хилча, хьан организм здоровый ца хуьлу, кишечник, желудок дика ца хуьлу, хӀунда аьлча ахь животный кийра. Цундела и деша ваха цунна лор хила, кхиниг хир, кема хахка хууш стаг хир, машен ян хууш стаг хир, цхьа цунна адам даха хуур дара. И мел долу ахча маьждигна доьду. ТӀаккха адам тахана муха Ӏаш ду хууш ду вай. Тиша ду хьал нехан. Образование яц, цхьа а культура-м яц вообще, хӀунда аьлча нохчийн культура уже котироваться деш яц. ХӀунда аьлча арабский культура насаживать деш. Нохчийн гӀиллакхаш школехь цхьа ши урок бен кӀирнах хуьлуш яц. А целый денна, хӀинца, допустим, хьуьжарехь, хӀун дара? Бер Ӏуьйранна, допустим, до обеда школехь ду, делкъал тӀехь суьйре хиллалц хьуьжарехь ду. Хьуьжарехь Ӏаьрбийн хӀумаш ду Ӏамош. Представь, каждый день кӀирнах, ялх дийнах Ӏаьрбойн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш Ӏамо доьду и бер. Ах дийнах предмет школехь доьшу цо. Нохчийн мотт Ӏамош, цхьа ши урок бен кӀирнах яц, хьажа. ТӀаккха нохчийн мотт дӀа муха бер бац? А? ДӀа муха ца боху нохчийн мотт, ойла еш? ХӀара молланаш юй хӀорш йохкийла, хӀара сукнаш. Ала дезаш ду царна, аса эр ду царна. Сукнаш дош. Ша къам доьхкан долу. КӀадвина те со. Вайшиъ бан вац цо чохь. Вайшиъ вистхуьлуш, кхин цхьа а вистхуьлуш вац, уьш вистхуьлуш хилча дика-м хир дара. Памата, дийцарш ладугӀуш ду шуна. Ну, хӀокху чохь йолу гезарш дов даьллера сан. ХӀокху чохь цхьа гезарш йоккха цхьа чу ваьккхинера-кх со. ТӀаккха хӀокхеран цхьа боьха хилла яц, цхьа боьха хӀумаш ю кхуш. ТӀаккха аса чу веана баса, селхана де дайина-кх аса хӀокху чохь чоь цӀанъян гӀерташ, мел йолу цӀанъеш. Но до того боьха хӀумаш ю. Цхьа а кхеташ яц уьш, афганчаш яра уьш. Аса цхьа хӀокху коьртачохь хӀун ду те аьлла, уьш адамаш дуй те аьлла. Уьш бусулба буй, ламазаш деш бу уьш, мел боьха хӀумаш ю хаьий. Цхьа хӀума дац кхин, цхьа хӀума нормально дац. ХӀорш буй хӀара Ӏарбой, хӀара уьш, хӀара афганчаш, хӀокху хӀорш беш бу вайх нохчий, кхетий шу? Вай гӀиллакх, гӀуллакхаш дӀадовлий, хӀорш хир долуш ду вай. Кхин хӀума хир долуш дац шуна, хӀорш хир болуш ду шуна вай. Цхьа гӀиллакх, гӀуллакх цӀенал боьхалла йоцуш дуй? Ас бахьана воккха ву со, со дӀа ца вижадо, ас мел йолу цӀанйой, ас бахьана пенаш, куьзга, мел йолу батарейкаш тӀера хьош доху цӀанйой бен со, хӀунда аьлча соьца ца лело. ХӀокхарна и шу ду мел боьха, шу просто чоьнаш гичи бен. ХӀинца цхьацца гича. Кхинаш любой къом негар ван мо мел боьха Ӏаш. ЦӀа чу лаьтта, ну, и хьакха ца. До того боьха Ӏаш дац. Тамашийна, хӀокхарах муха талур, но суна цхьа хӀума хаьа, нохчийн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, яхь-юьхь дӀадовлий вай, вай хӀорш хир болуш бу-кх. Эр ду-кх. Велис. Арабовла гӀертара эцу чохь берш. Но до командовани арабовла бакъо ца лора-кх царна. Командире по трибуналу вора ваьлла-кх. Короче, йо, и танк тӀеяьлла вайчара дац. Танкана гӀо хези царна. И гӀоно страх ялийна цара. И гӀо танкана, ну, ду къулле тӀе ма яьлли, юхур йолчера цара. Гранатомёт тум тур ю, дукха гранатомёт шера цаьрга юха арабовлча. Ну, тхо дӀахӀиттина ду, цхьа 100 стаг юкъа ваьлли цара шайна тӀе ца тойта, шаьш. Ну, арадовлу шаьш, только шайн заложникаш шайна тӀе ца тойта, ну, цхьа 100 стаг дӀавуьгур дан вай делха, йо, дӀакхаьчча, хьабохкуьйтур бу цара. Арабовлу, дукха бу уьш, ну, герзанах боьттина бу, тхан цхьа пулемёт ю болх беш, церан пхи пулемёт яра болх беш. Снарядаш, гранатомёташ боьттина бу уьш, наёмникаш, шайн спецназ, салти. Гуш бу. Да, хедун, ца везан, лейтенант. Гуш. И танк тӀе ялийча, и цхьа танко страх ара ца бовлара иша. Тхо долчу хьалхаваьлларг Хачукаев Хизир вара, тӀаккха Бумтара бераш дара тхоьца, иштта масийтта Эртара бераш дара тхо вовшахкхетта. ТӀаккха и танк тӀеяьлли, вай цхьа, и цул хьалха и техника тӀееана йолу, и БТР-ш йохийна, цхьа виъ спецназ а оьцу лаьцнера, уьш вара тхоьга. ТӀаккха эца Хачукаевс вукхаьрга эца цхьа йоӀ дӀасагӀийтора-кх, вайла эр цуьнан цӀе иштта. ДӀасагӀийтора и хьаэца, тӀаккха цо иштта договориться деш, и ультиматум аьлча вукху. Церан командир ву эли дуьххьара, шена цхьаннех дитчул хан ло, аьлла, тхуна хаа ца хаьара, цо шен штабе дӀатоьхна хилча тера ду, шен го бина, ша хӀун дан деза, иштта аравала воллу ша аьлла. Штабехь болчара кхунна кӀелча тера дара-кх, иза даттехь, и позици под трибунал гӀур ву аьлла. Но девятый гармонь, иза гонахьа лекха здание ю-кх. Уьш двухэтажка, трёхэтажный ма яй. ТӀаккха цига и держать дича, тӀаккха техника тӀеяийта, схьаяийта, бух болуш меттиг ма хуьлий церан, плацдарм ю-кх для дальнейшего наступления. ТӀаккха цигара дӀа до центре гена дац, тӀаккха и дӀайиллича, тӀаккха до центрехь беш буй, эццахь болчарна тӀебахка, схьабахка а агӀо ма ца хуьлий, цундела и дӀа мегар дац шуна аьлла. ТӀаккха тхуна и ца хаьара, тӀаккха хӀокхо делла гӀо де шена аьлча тера дара. ТӀаккха тхо тхайн паргӀат Ӏаш ду, хӀинца и хан дӀаялаза, эцу моменте ара аьлла, цхьа техникана йогӀуш. О, хеза тхуна, ара хьахахкийла. Ай, тхоьца и цхьа миномёт снаряд кхетта. ТӀаккха, так, цхьаъ вуьш масийтта лазош иштта, цхьа гранатомёт лазийна волу. Цхьаммо гранатомёт хьа ца эцна, ас хьаэцнера сайн гранатомёт. Хьаэцнера ас. ТӀаккха сайн автомат ю соьга, шиъ лело хала ма хуьлий, разгрузка, аьрмиг движение. Ну, обычно гранатомёт хьаэца лууш ца хилар царна, и тогӀа хаа деза, майра хила веза цхьа, лело хала ю иштта. Ну, кхин цхьаммо хьа ца эцна, сайга хьаэцнера. И техника йохуш йолу, тӀаккха и первый БТР, со и прицелица автомат, хьайна прицелица, эца шина двухэтажка ю, эцарна юккъехь йоккха меттиг яц, эца прицелица кхуьур волуш цхьа. Жима простор хилехь, уже геннара тоха елла хилера соьга гранатомёт. И со и прицелица дина валли, и тӀехьара, и половина БТР дехьа оьккхуш го суна, ну, тӀаккха и шолгӀа йогӀучунна тухур ю ас аьлла, уже сайн прицелица воллуш волу иза-м суна тӀе а ца кхачийта, дехьа болчара тоьхна йохий и БТР, тӀаккха цу чуьра виъ спецназовец хьалаьцнера. ТӀаккха иштта договориться деш, тӀаккха эца гӀазкхаш спецназовцаш хьало шайна, хьан ца лахь мегар дац, иза важа шаьш дуьхьал нах бойур буй, эца спецназовцаш дуьхьал нах бойур бу шаьш бара, хьан ца лахь. Короче, тӀаккха иштта мел йолу агӀор, эца чохь вуьшта леш нах бара дукха адам дара эца больница чохь. Лазийнаш, мирный нах, зударий, бераш. ТӀаккха и эцунна сагатдора кхо. Короче, тӀаккха и танк тӀе а ялийна. Короче, и танк тӀе а ялийна, иштта кхин вариант яцара. ТӀаккха хьаялош аккуратно елли, до дича тӀе а угри, главное, юха юьтур ду вай. Аьлла, вуьшта метта церан хьаетташ, дӀаетташ, аса эца юккъара хьатухуш метта автомат тухуш юха чу, масийтта снаряд, гранатомёт юха еза чу. Кхетта ца кхетта, и ма аьлла, иштта хьатуху метта дӀатухура. Вуьшта цхьа смысл яц дӀаетта. Ю, и танк хьаялийча, тӀаккха уже кхерабеллера уьш. ТӀаккха, короче, чуьра арабовла аьлла, арабевлла уьш, ну, дуккха бу уьш, герзанах боьттина бу. ТӀаккха 100 стаг юкъаваьллера цара шайна, шайна тӀе ца тухийта. ТӀаккха уьш дӀабахи, дӀабахана и, дӀабахана уьш ю хьабаьхкича дац. ТӀаккха хазахетта мара лелхаш, хазахетта дохкуш дара цигахь. ТӀом дӀабаьлла санна хӀума ду-кх и. Ну, гӀазкхий шайн ямарт нах ма бай, тӀаккха царна хууш ду, ара эцу моментехь цара тоьхна миномёташ етта йолий, цхьацца нах байа а байи. Короче, эца хьалха, эца девятый горбольница хьалха цхьа трёхэтажный здани ю-кх, эццахь вара тӀаккха. Цхьаберш и етта йолийча, эца чу бойли подвал чу, тӀаккха со кхин цхьаъ вара-кх тхоьша, эца и неӀарехь, эца подъезд неӀарехь лаьтташ. Чу валаьлча хӀун дара хац цунна, и жимма дехьа 20-30 метр лелхаш ю. ТӀаккха цхьа чу эккха кхуьур ву аьлла хетара-кх тхоьша тхайшиъ. Ну, эца мер кӀелахь иккхийза, соьца волчун нисса и грудной клетка йоццу, эца юккъе даьӀа кхетта, эца кхеттера, эца даьӀа кхетта сеций, но кӀорге чу ца яхара. Вот иштта и положениеш хилла, иштта арабевлла аса. Шаьш дӀабахийтча, и адамаш дуй, мирный население, эццал арадаьлла адам дара цигахь. И миномёташ доьхна, и нах байира цара. Иштта и ямартло юй, ийра-кх цара цигахь. ТӀаккха уьш цхьаболчарна накъостий бу уьш, тахана церан пехотинцаш хилла лелаш бу уьш. Ас ма аллара, Семашкахь вагийна волу воккха стаг меттахь волу. Цунах дӀадекъа гӀерташ цхьа а вац, хӀокху чохь болчарна дӀадекъа гӀерта, хьайн голос хаийти, хьо мила ву хаийти. Хьо эццал къонах волуш, тхоьх хьо вешаш вац, тхо нохчий ца хета, хьо нохчий волу къонах волуш дӀадекъахь. И ас ма аллара, эца телевизор чохь шен юьхьаш гойтуш хилла бу шуна шаьш шина бежӀун урс хьакхар бохуш берш бу шуна. ДӀадекъийша. Шу къонахой дара. Шу даларна кхоьруш дацара, шу шахидаш хуьлуш ду, шу ялсамане гӀуш, гуриш хир, тхуна цхьа а гури ма хир йолуш яц, тхуна уьш оьшуш бац. Шу чӀогӀа нах дара, нохчий дара шу, бусулба дара. ДӀадекъийша. ХӀокху чохь цхьа, хӀокху чохь вига вуьшта шен цхьа а вариант йоцуш, вуьшта кӀезгий бу, цӀахь Ӏедало хьийза бу, массара хьийзош бу. Тхоьца майралла ца оьшуш дуй шен? Майралла стага, цо шен, ша мича къовса еза, хьанца къовса еза хууш хила. Цхьа аьтта волу стаг ца лоьхуш дуй? Шун меттиг ю-кх шуна. Йоккха меттиг ю шуна. Нохчий шайн бусулбал къийса, баьӀ эзаршкахь бу шу Нохчийчохь тӀом бина гӀазкхий. БаьӀ эзаршкахь. Не 100 тысяч, баьӀ эзаршкахь бу шуна. Медалаш оьхкина. Шайн праздникашкахь гӀовш кхеташ, участники Чеченской войны бохуш. ДӀадекъа вайша. Шуьцал чӀогӀа далх дуй? Аша мостагӀий муьлш бу лоьхуш? Шайна эхь ца, дӀадекъа, аша бош лечкъаш бац шуна. Сотни тысяч бу-кх. Шуна леха, эццал дукха леха оьшур боцуш, тӀекхочур бу. Ас сайн ка даьллачехь, батта аьтта а хилла церан. Нохчийчу тӀом бинера аьлча. ДӀадекъийша аша. Тхуна юкъехь мостагӀий а ца лоьхуш, тхо тхайн нохчий ду. Тхуна тхайн нохчийн гӀиллакх баьржо а еза. ДӀадекъа царна. Суна шу къонахой хетар ду-кх. Ну, хӀокху чу а веана, хьайн голос хазийта, хьо мила ву хаийта бохуш, суна хьо таг ца хета. Ахь хьо таг хилла, ахь хӀинццалц по жизни хьажахь хьайн иштта. Хьайн листать де, хьайн жизнь, ахь хӀун лелийна таг хилла, хьажа дуй хьо? Иштта хӀара дара ас дина, хӀокхахь таг хилла ас, хӀумма хир карор ма дац шуьца хьаьжча. Дера карор дац-кх. Велис. Иштта къахьегначара динарг эрна хӀун вара дара. В общем, ларам хотя бы байш бая. Эх, да. Дац. Ванахь, и Шаманов вацара и Ассиновкехь, Серноводскехь вара со оцу дийнахь. И цхьа УАЗик, оцу рельсаш тӀе а яьлла, ойла йистехь, и поезд некъ болу. Оцу рельсаш тӀе а яьлла, саца а сеца, бежанаш бара-кх оцу вагонаш тӀехь Ӏаш, Серноводскехь. Цига кхаьчнера-кх со, сайн цхьа накъост лоьхуш. Цхьа УАЗик оцу рельсаш тӀе а яьлла, вуй вара. Цхьа хан яьллачхьана, кхин цхьа машен тӀе а еана, цхьа ши накъост, короче, цу чу хи дӀа а вахара. Цу юкъа 5 минот хан ца елла, лов-лов ваьлла, яла-кх и УАЗик эккхийти. Селхана Ассиновка чохь ка хьокхуш бара, юьртдас дона 60 миллион ахча а делла, кхин сов ца бовлуьйтуш уьш. Ну, делахь, хӀара положение кхузара дӀавоьдучохь а ма дац аьлла, и буьйса йоккхуш сеци со, адам, халкъ, оцу бус Слепцовский дӀа мел дахана адам, грузовикаш тӀехь, Ниваш тӀехь, машинаш, мотоциклашка, гӀаш. ШолгӀачу дийнахь Серноводск чу хьалилхи-кх. Ассиновкехь юьртдас оццул ахча делла, тӀаккха Серноводск чохь рельсаш тӀехь УАЗик эккхийтина, цу чохь уже бала белла, салтий бан бара юьртдас. ТӀаккха аса-м элира кӀенташка а, хӀун до вай, тӀетуху вай, хӀун до вай? ХӀан-хӀа, юьртдас ша къастор ду, цкъа цо хӀун олу хьовса вай аьлла. Тхо а дӀасовций, Ӏуьйранна хьалилхина уьш. Наёмникаш бу-кх, вукхул йовлакх а ехкина. 200 метр даьхнаш йолуш. Лай цара дӀа мел дика адам, буха дисина долу адам, гӀуьлла Семахьашка, Серноводскийний, оцу юккъе дӀа а дигина, поле тӀехь вахховш, хьалтаӀ ца вуьтуш, цхьа да тӀехула герз детташ. Бераш, 8 шо, 9 шо кхаьчча, даже бераш дара-кх цу юкъахь. ХӀокхо Серноводск чохь волчо 40 миллион делла бахара цунна. Иштта дӀахийцира-кх цара зачистка. Делахь яра уьш чӀогӀа. Цхьа тамашийна хилча. Первый тӀам, первый тӀам бечун дагадогӀу суна цхьа листокаш дара даржийна. Разыскивается особо опасный преступник Шаманов, цхьана ядиниг, и характер труслив, такой, такой-то бохуш, дагадогӀу суна. Первый тӀом бечун. И листок первый тӀом бечуьнний ма яра и газ Нохчийчохь. Эцу хенахь иза верстот деш яра. Вот эцо и дукха, иза верстот до дела, и именно эцунна иштта цхьа вознаграждение яра аьлла дагадогӀу суна эцу кехат тӀехь. Но иштта цхьа разыскивается, и дагадогӀу суна иштта цхьа. Листовкаш дара-кх вай цӀахь, вайчара размножить дина дуй иштта. Вознаграждение иштта аьлла дара моьтту суна цигахь. Иштта характер труслив, жесток бохуш ду, иштта цхьа перечислять деш, иза дагадогӀу суна. Первый тӀом бечун хилла ду. И чӀогӀа боьха хӀума яра, тера-мера йоцуш. Бунта а кегийра цо, Семаш кегийра цо, Ассиновка, Серноводск. КхидӀа даг ца догӀу. Дан гӀерташ вац цхьа. Цунна хӀума дан гӀерташ вац. Хотя юй хууш преступник, Рамзанара ца до хӀума, хӀокхара Рамзанара мила ю? Наталья Астемирова ю кхара, Немцов ю кхара, цхьа нохчи ю кхара, Политковский ю кхара. И нохчи къам хьийза ма де, тӀом сацабе бохуш, дел болу нах хӀокхара бой а, Буданов Юсуп-Хьаьжа вийна, Кадыровара ца вийна. Но Кадыровара кхин цхьа а вен ца вуьгу, хӀокхара до нохча гӀо деш дог лозуш хилла волу стаг вац, и вуьгу кхара. ХӀорш нохчий бу кхин тӀе. ХӀокху хӀума а ду-кх. И нохчалла подменить дина хӀокхара динарг дац. Комитет Думы по обороне варий, цхьана моментехь вара моьттуш ма ву Цунна. А иза специально преступление яйта. Даже цу чу, Нохчийчу мел деана эскар ду, и Ӏамош. Нохчашна тӀехь муха хӀун дан деза. Российская армия возрождается в Чечне бохуш дагадогӀу. Российская армия возрождается в Чечне. Дуьйцуш хилла дагадогӀу. Хьажал, Нохчийчохь возрождать, нохчий байа беш, хьийза беш, шайн арми дуй, прогонять ахьа малар дуй, возрождать в Чечне, тӀом бан Ӏемаш, кхиамаш Ӏемаш дуй Нохчийчохь. Кавказ чохь нохчий боцуш, царна дуьхьал бовла доьналла олу, муха, 8 шо долуш цхьа а къам дан ма дацара. Егга Кавказо хьан чу хийцира-кх уьш. Дуьххьара Ассиновкехь адам ара чу дала ца дуьтуш, оцу квартирашкахь хи эца а даже уьйтӀа дала ца дуьтуш, снайперш яьча. Лахьделла догӀна, церан жалоба деача догӀна, дӀа го баккха дуьйладелча. Дичча буьххьехь зудабераш дара Владикавказера даже. Снайперш, лыжиш кхоьхкуш, чемпионаш болуш. ТӀуьхкуш яра. Дукха ахьа малар къаьмнех беш бара вайн дуьхьал тӀом беш. Вуно дукха беш вай соседаш бара хьуна. И суьйлий, осетинаш, вуно дукха, нохчел дукха вайн чу баьхкина, сом даккха чу баьхкина, вайн дуьхьал тӀом беш бара. Хотя вай суьйлашца тӀом бац, и осетинашца тӀом бац, цхьа а ма дац. Хетий шу? Вай лулахой бу шуна уьш. Вай цаьрца тӀом ца кхайкхо ма ца дина. Вайн сом даккха чу баьхкина, дуьхьал тӀом беш болу нохчел дукха бара-кх уьш, гӀазкхий вай буьйцуш бац. Хетий шу? Вай мел хила гӀиртичий, бац. Вайна лулахой хир бац. Вай ницкъ хуьлий, вай ца дезахь, вай лара дезар ду церан. Вай ницкъ ца хуьлий, цара лорур дац, вайн тӀехь харцо лелор ю. А вайн юкъехь барт ца хилийта, вай ницкъ ца хилийта, нохчий барт боху вайн тӀехь специально лелош политика. И гӀазкхий бу, царна йохкийла-кх хӀара хӀумаш ю, нохчий ю бохуш хӀара хӀумаш юй. Цундела вай лулахошца ларадала хала хир ду, хӀунда аьлча вай вовшийн къуьйсур долуш ду. Питана вакхара тосуш ду вайн, тесна барт ца хилийта дуй. Цундела барт хуьлий, вайн латта лулахоша хьалур ду шуна, дала дезар ду барт, вай нохчийн къам барт хилахь. Ца хуьлий, цхьаммо а вайн латта хьалур дац шуна, хӀумма а ду. Дисниг хьадоккхур ду шуна вай нах ца хилахь. Доккхур ду шуна вай хӀуъа баьхчий дац баха. Нах ца хуьлий, нах воцучу стагигара йоккхур ду шуна. Вай нах хуьлий, вай дерг хьалур ду шуна. ТӀемаш ца беш, хьадала дезар ду шуна. ХӀунда аьлча вай чӀогӀа хилча, вай цхьанне тӀемаш бан луур дац. Для этого надо деша а деза, специалист хила еза, военный хила веза, кема хахка а деза, дрон еза, мел ерг еза. Хьуьжа а вон, ламазаш дарха, и хьуна и специальность хьан хир яц, хьуна я хӀумма хуур дац. Хьуьжа яа уьш Ӏама ца до. Хьуьжа яа йолу ша и молла ю боху, газа яц, хӀумма хууш ду, и туьйранаш дийцар бен. Цуьнгара Ӏилма хьаоьцуш волу стагана цхьа а хӀума Ӏилма хуур дац, цуьнан я физик хуур яц, я математик хуур яц, цхьа а хӀумма хуур яц. И къоман цхьанне пайденна хир яц. И до стаг велчехь сом даккха гӀерташ, зуда ялийначехь сом даккха гӀерташ, йолаелла лелар и газа юй. И дика хили. Веданехь тхан маьхча, пекъар шен буц хьаькхна мангал тоьхна. МаьркӀажа ханна цӀа волавелла иза, лом буьйхьехь. Шен къа хьаьгна цӀа вогӀуш. Вай цхьа вооружённый нахана тӀе а хӀоттавелла. И автомат йиттина, хьалха грудь чу йиттина, дег, дегӀ, куьйгаш, пхьаьрш. Дагах ца кхетарна, коьртах ца кхетарна. ХӀара вожа, охьавожа, тӀе ког Ӏуьттуш, керча а веш, юха букъ тӀе шолгӀа магазин дӀа тӀе а тоьхна. Я отомстил за своего брата, бахара, суьйло вара хьуна наёмник. ХӀара кхин цӀа ца веача, орца а даьлла, дӀа хала аьтта карийна, хьан цӀа а валийна. Делан къинхетамца Ӏожалла ца хиларна, дийна висина, но инвалид пожизненно. Дерриг шайга мел ло къизалла вайна тӀехь. А вист ца хуьлу те, ту вист хуьлуш Ӏаш бадега тахана хӀоккхалц Ӏийна со вацара. Эстха лууш хилча, оьшам ма дуьйцуш, наха кхечара дуьйцуш хилча дика хир дара хӀара, хӀунда аьлча шина таг, кхаьнна таг доцуш. Тахана вайша ву иштта, кхечара дуьйцу ас. ХӀокху чохь дуккха нах бу къамел деш хила безаш. И нах кӀезиг боций хаийта. Цхьанна вистхуьлуш вуй, цунна ша накъост вуй хаийта. Уьш кӀезиг бац шуна. Ша ву шуна аьлча, кхечо а волуш, кхечо а волуш, дукха ца алахь. Вуй хаийта ша, нохчийн юкъехь кӀентий буй хаийта, йижарий кӀентий буй хаийта, иштта дистхуьлуш хилча дика хир дара. Оцу цӀахь волчун кхечуьнга вай хӀумма баха ца баха. Ала йиш йолуш вуй, шен цӀерца ца аьлла, аз хийцина, хӀуъа дина волуш хилча дуй, нохчий буй хаийта. Бусулбанаш шен 1,5 миллиард бу, нохчий дукха бац. Цундела нохчий дуй хаийта дуй. Вай Сибрех дуьгуш къомашка хьалакхаьчча хилла гӀазкхий. ТӀаккха догӀуна цхьа прапорщик хилла хьалхаваьлла. Ну, кхо-диъ цӀа далахь, иштта цхьа жима юрт чу кхаьчча. Оцу чунна иштта сиха арабаха аьлла. ТӀаьххьара иштта цхьа цӀа чу нисвелла, шеца тӀаьхьахӀоьттина шиъ салти а волуш. И догӀуна дечиг-мега тӀехь тӀетесна, и чоӀ болуш, хӀора шиъ ял йолуш нана хилла, 12 шо кхаьчна кӀант. ХӀокхунна хи дохадеш иштта чугӀулла дӀасахьийзаш яра хилла. ГӀазкхичо аьлла тӀаккха, переводчик хилла кхунца, нохчийн маттахь къамел деш. Хьоьга кечло бах, я хьан нана хӀинца тахана овс кхана ю ца хаьа. Шу цӀера догӀуш ду, хӀоллехь лахахь машен ю. Сиха хьайгецалуш ерг хьаэца ара эккха. Шаьлта хилла оха кӀантехь, 12 шо кхаьчна кӀантехь. Шен нана а йоцуш, ша цхьанна. ТӀаккха прапорщико барабан тапча хьала а яьккхина, гӀарра хьалсах. ХӀара тапча гой хьуна, и хьайн нана ги дӀа а яьккхи, хьан ара вала, нагахь санна хьо кӀадвелла охьавужуш, ас хӀокху тапчанца хьан нана юьйр ю хьуна аьлла хилла. ТӀаккха и даг чу хӀоьттина, ну, гӀо а дина доьхкинашца и догӀуна, и нана ги дӀа а яьккхина. Узловой дӀадигна ма хилла вай цу хенахь. ГӀала чу дӀакхача везаш хилла-кх. Юха Теркал дехьаваьлла, Черлённый, Узловой дӀакхача везаш хилла. Иза шина буса бах, шина дийнахь бах, некъ тоьхна цо. Уже шен бӀаьрзавелла, кӀадвелла, даппаьлла, цхьаьнгола охьакхетта бах-кх, цхьаьнгола тӀе халла дуй. ХӀара вела а велла, тапча хьала а яьккхина, ирх, просто ирх, воздух, дӀагӀар аьлла, тапча ялийтина. Оха кӀантана и шен нанна тоьхна моьттуш, и шен шаьлта хьала а даьккхина, доьхкинаш а хедош. Нечеловеческим рёвом бах. Цхьа прыжок еш, цхьа хӀун аьлла, оцу лагах чу хьал и шаьлта чу диллина, и прапорщик вийна. Вукхара кхерабелла тӀе тоьпаш тоьхна и кӀант вийна. Иштта вай дайша хӀара хало лайна, но къурд бина, горахой шина. ХӀинца гой хьуна, ахьа а дуьйцу, аса а дуьйцу, хӀокху чохь болчара а дуьйцу, цхьацца нохчийн историкаш буй, нохчийн дог лозуш болу нохчийн историкаш, цара а юьйцу нохчийн истори. ХӀара цхьаболу, хӀара нохчийн юкъехь арабский историкаш бу, церан истори Ӏамош. Церан и туьйранаш, церан турпалш буьйцуш, церан хӀумаш дуьйцуш. Цхьа молло нохчийн истори юьйцуш хезна дац суна. Цхьа моллин багахара Сибрехь юьйцуш хезна дац суна. Нохчийн хьегна болу бала, нохчийн гӀиллакхаш цхьа молло дуьйцуш хезна дац суна. Цхьа молла вуй, а уьш эзаршкахь бу нохчий. 1500 маьждиг хилча, уьш масийтта эзар нохчийчу молло, цхьа а пайденна стаг вац. Цара Ӏарбойн туьйранаш дуьйцу, нохчалла цара юьйцуш яц. ХӀокху чохь юьйцу иза, цхьаболчара юьйцу, дог лозучара. Нохчийн цхьа бала болу историкаш юьйцу. Но эзаршкахь, итт эзаршкахь, Цхьа а и Ӏарбой дин ца дуьйцуш дехьа, и Ӏарбой туьйранаш дуьйцуш, тхан юккъехь гина-кх суна, юьртах юккъехь. Аллах хӀара бара, цхьа Абу Валид хӀара дира, важа дира бохуш, и церан туьйранаш дуьйцуш, цхьа знатоки истории хила, арабской истории, туьйранаш дуьйцуш Ӏаш бу и нах. Шен къоман истори ца хууш дац. И Ӏарбой истори, и мел дерг туьйранаш, и мел, и хӀума Ӏамош ву-кх мел верг. И церан кинош кхоьхьуш, со церан кино ца хьажано, я турецкий кино хьожуш вац, хьежа а ца велла со церан и сериалаш. Ца хьежа велла а вац. ХӀунда аьлча, я вижу, это не моё. Цхьа нохчаш доху хӀума а дац церан. Цхьа ас баккха, цхьа молла вуй нохчичо, нохчийн хӀума дуьйцуш хеза вац-кх со. И мел долу и Ӏарбой, и туьйранаш дуьйцуш дуй. Эхь ду-кх и. Эцу нахе ладугӀуш нохчий бу-кх. Эцу яьссамашка ладоьгӀча нохчий буй, нохчий болчуьра дӀабевр бу. Ледара стаг хир ву. Эцу молланал ледара хир бу. ХӀунда аьлча цунна тӀаьхьахӀиттина болу. А молла яьссам ю. И молла цхьамма дӀахӀоттийна ю. Ахча а луш, мел долу ма луш. Дуй? Хьо тӀаьхьахӀоьттина ву, хьо эцу хьалхаваьллачу ледара ма ву хьо. Ледара деш ду вай. Велиза. Вежарий, шайн дийца хӀума долчо дийцинаш. Аса жима ладугӀур дара. Со дийца волу. ТӀаккха вай дом печать чохь, и газеташ хӀуманаш печатать деш вай бакъонна накъост хилла-кх, Зелимха. ТӀаккха муха делахь а, и цхьа кехат оцу полковнике дахьийта, и волчу ваханара гӀала чу. И волчу чоьхьаваьлча догӀу, цхьа ши офицер чоьхьавелира бах. ХӀара шен чоӀанца догӀу, вахана гӀант тӀе охьахиъна и шиъ чоьхьаваьлча. Къамел долийна бахара шиммо. Если я найду этого абрека Зелимхана, то я получу за него столько-то, 25 золотых монет, бохуш, цхьа къамел дина бах. Вукхо: раньше меня ты его не найдёшь, я уже его настиг, бохуш. А налицо хӀокхарна шина хьалха хиъна Ӏаш волу вевзаш ца хилла царна. Йо, шаьшшинна и пончаш кхийсина, дӀаваха, араваьлла дӀавахана, и шиъ воьлу бах тӀаккха хӀокхунна доттагӀа, дом печать чохь ву. Вай, бохура бах, Делахь, Зелимха, хьо тӀехь вевзаш хилла ма кӀур бара аьлла. Кхажа, кхажа, хьо лаа вара иза, Делахь, иштта полковнике иштта цхьа дика кехат яздан лаьаш вара ша. И яздина, хьуна деана бакора кехат ду хьуна, Зелимха, аьлла. Хьан дешахь шена, аьллера бах. ТӀаккха оцу вай къоман нохчий хилла-кх цигахь Ӏаш, цхьа семья. Оцу йоӀа яздина кехат хилла. ХӀокху Нохчийчохь шен нанас дена вина вацахь, даго къобалвина сан ваша вара, Зелимха, орца валахь шена аьлла. Шен берет чу кхаьчнера, шен дас къанвелла воккха цхьана генерал бах, цхьана полковнике маре дӀалуш ю ша ахча бахьанехь, дарж бахьанехь аьлла. Иштта кехат хилла-кх деана. ТӀаккха Зелимха гуттар а оцу шен гергара воккха стагца дагахволуш хилла. Веданара хьал ваьлча, оцу юьртахь волчу вахана, ваша, иштта кехат деанера, хӀун де ша аьлла. Шен накъост ву Бакохь Ӏаш, вевзаш. ХӀокхун цӀе иштта ю, иштта ю. И волчу кхаьчча, ахь хаьттинчу любойчо тӀехьажор ву, цо кхидӀа дан дезарг дуьйцур ду хьуна аьлла. И йоӀ кӀелхьара яьккхина, хьайга яьккхалахь. Терка чухула шен говрана дехьа а ваьлла, кхочуш Бакохь чу кхаьчча иза, цо ма-аллара, и накъост волчу хьакхаьчча иза. Хьо ван мила ву аьлла, важа кхера ма велла. Иштта хьенехо, хьо шен накъост ву бара, цо ваийтина. Цо ваийтинехь, Зелим хила там бу-кх хьо аьлла. И ву-кх ша. Вай и мара валийна, бӀаьргара хиш, и дукха веш, цунна и мел долу и хӀуманаш хезна хилла-кх цунна. Хьан чу ян ваьлла Хьусан-Хьаьжа шен дахарехь кхин хир волуш вац аьлла. Ну, шайн даар-малар тӀехь шайн Ӏаш болуш, лаа вуй хьо аьлла. Иштта йоӀ ву даийтина кехат ду, и милла хаьар дарий хьуна. Я, иша ма бой суна аьлла. Дика ду аьлла, буьйсанна сахьт даьлча. Пайтвол олура-кх вай, двухколёсный говр тӀехь ворда, пайтвол тӀехь. Хьавеана, хьажал, хӀара керта ю, нана дукха цӀохла двухэтажный долуш. И хӀуьлла йистехь долу кора чохь Ӏаш и йоӀ ю хьуна, аьлла. Хьо меттахь шена жима сабур дийр дарий аьлла, пайтвол тӀера ваха а воьссина, керта тӀе гӀо а иккхина, корах чу латта кхоьссина-кх цо. Кор хилла диллина. ТӀаккха дуьйна ара а хьаьжна, сан даго хьехара шена, сан ваша хьо вуй, Зайнап-хан? Ву ша. ЦӀа юьгехь ша. Делан дуьхьа юьгу-кх. Шаршунаш елахь уьш вовшах а тесина оцу второй этаж тӀера. Лийш чу яьссина, и шен шад ара а кхоьссина, йовлакхах бина. Пайтола тӀе а хиъна, ший а догӀна, хӀинца дӀаяхийтара аьлла Зайламхас. ОгӀо догӀна говр тӀе таӀийна, шад тоьхна. Юха а вирзина бохура бах. Вана хьалал догӀна, ахь топ хӀунда ца кхуссу аьлла. Ва хӀунда кхуссу ша аьлла. Вай нохчийн Ӏедалехь зуда ядош топ ца кхуссу аьлла. Ша ядош зуда ма яц. Шен йиша ю хьуна аьлла. Вай жигара ца волуьйтуш, сиха догӀна тӀе таӀаелахь аьлла. Иштта цӀа кхаьчна, оцу дом печати чохь болх беш волу, хӀокхунна вевзаш волу накъостий, и йоӀ догӀна долу яьккхина. Зайламхас. Иштта цхьа хаза хӀуманаш лелийна-кх вай дайша, ала гӀертара суна. Оллаш дуьйцуш хеза хир ду кхунна, дуй? Обычно нохчийн молланаш ма дуьйций вай. Дуьйций, нохчийн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш молланаш дуьйцуш ду-кх вайн, цаьргара хьаоьцу-кх вай хӀуманаш, дац? Ма хезира дацара и молланаш дуьйцуш, дуй? Ас баккха иштта и баккхий наха, иштта кхечара дуьйцуш хеза-кх вайна, и цӀахь дуьйцург дуй хӀинца? Хьуна цхьа воккха стаг кхечо дийцина, я цхьа нохчийн историко иштта язвей ма хаьий. А тахана вайна навязывать деш арабский культура ю, дин ду бохуш. Церан хӀуманаш къобалдан дезаш ду вай, зударий бало беза, гергарниг, хӀуъу, лачкъо кайгӀайта а мега, и бусулба вац аьлла, стагана ямартло ян мегаш бу, теш бехк бан мега, хӀуъу мегаш ду-кх. Вот. И ду-кх вайна, хӀокху, хӀара молланаш юй хӀо нохчийн юкъера йохкаелла йолу. Уьш даиман и йохкаелла хилла а ю. Эца Ермолов тӀера дуьйна дӀа цо дийцина а ду иза. Эца и Кошманца ма аллара, скоро чеченцев не будет, не останется. Чеченцы-то будут, но это будут уже не те чеченцы. Гой шуна, хӀара нохчий бу цара юьйцуш, хӀара йохкаелла, хӀара къотӀалла хӀуманаш юй, хӀорш ю цара. Вот, хӀара хӀуманаш хир ю бах юьсур еш. А вай буьйцуш болу нохчий хир бац бах. Чеченцы-то будут, но это будут уже не те чеченцы. Вот хӀара чеченцы буй шайн луъучу агӀор лелош болу, хӀара бохка а белла, шайн гӀиллакх, гӀуллакх, къоман мел ду моьхкана йолу. ХӀара нохчий хир бу бах аьлла Кошманца. ХӀорш бу цо буьйцуш берш. ХӀара бохка белла шайн къам, гӀиллакх, гӀуллакх ца дезаш берш буй, шаьш хӀун лело еза а ца хууш. ГӀазкхийн махка хьоьжуш, Ӏарбойн махка хьоьжуш буй, бекъа а белла дуй. Уьш хир бу бах Кошманца аьлла, и ду-кх. Вай буьйцуш болу нохчий хир бац бах цо. Но Дала мукъалахь хир бу. Хир бу Дала мукъалахь. Цхьана нохчийн маттахь язйина книга яра сан. ТӀаккха ас вуьйцуш волу и воккха стаг ву, ну, шен жа дажош, цунна гергара хилла а ву иза, ша мел деш долу хӀума, ша цхьа далле, налёт ялле, Кизляре вахале, и дерриге и волчу цуьнга дуьйцуш хилла. ТӀаккха оцу воккхачу стеган кӀентан кӀант хилла. Цхьа 8-9 шо хан йолуш, жима кӀант хилла, цхьа хӀокхунна гӀо деш, жа дажош. Цо язйина книга ю нохчийн маттара. И еш йира ас. Дукха хӀума ду цу тӀехь, чӀогӀа кӀорге маьӀнаш долуш, Зелимхас мел аьлла дош. ТӀаккха шен дедас цуьнга мел хаьттина хӀумаш. Майралла хӀун ю Зелимха аьлла. Майралла хьуна го бинчул тӀаьхьа, оцу юкъара аравала хаар. Не тӀом бар, а просто оцу юкъара аравала хаар. И ю-кх майралла, элира бах. Ванах, Зелимха, иштта догӀу цхьана юьртахь, иштта цхьа сурт хӀоьттина, и ларе хьакхаьчча шена, и хӀун дара дийца а волуш, иштта хӀуманаш хоьттуш хилла воккха стаг дагге. Ткъа оцу жима кӀанта и мел долу цаьршимма дина къамел запоминать дина, иштта яьккхина нохчийн маттахь. Ши экземпляр бен яц бахара нохчийн маттахь. Нохчи волу стаг вуй? ЦӀена нохчи кхетамца и сингаттамехь ву. ХӀунда аьлча шен къоман хӀума го цунна. Эцу сингаттам, къомехь болу сингаттам юкъехь шен хӀума, шен аьтто лоьхуш хир вац цунна. ХӀара цхьаболу нах шен къоман тӀехь аьттонаш а бина, и къоман нах хьийзош, тешнабехкаш беш, хӀумаш еш, аьтто а бина, Ӏеда кхаьчча бохкуш бу. Вай дика Ӏаш ма ду бохуш ду дера. Но шу дика муха Ӏаш ду, шу муха кхаьчча ма хаьий, аша цхьа нах белха а бина, байа а байна, хьийза а бина. Шен къоман хьал гуш волу стаг тахана самукъане хир вац, сингаттамехь ву и. Цуьнан дог лозу, хӀунда аьлча хӀара хӀума ца лов цо, хӀара сурт дуй, гуш ду цунна. Ловр а дац хӀара. ОьгӀазвахана хӀара вай вахана дера, хӀара тахана суртана оьгӀазвахана ву со, вац сан цу сайн хӀумашна оьгӀазвахана. Суна хӀара къоман долу хӀума оьгӀазвахана ву-кх со. Суна паргӀато ца го. Иштта цӀера вале, со хӀу дина хазахетера, шена тахана аьтто леха бан иза. Ас хӀу аьтто, сам ца долу самукъа. Со самукъадала хӀума лоьхуш. ХӀунда аьлча къам маьрша хуьлий, паргӀат хуьлий, со сайн тахана цӀахь хир ву-кх тӀаккха. Со паргӀат Ӏойла хир ву. Эцу и тхан кӀетӀа хилла долу маьждиг дац. И вон бистхилла. Хьалхо дӀадаьккхира и. Ойла йича, и нийса даьккхина а хилла и, и маьждиг дуй. Эцу хенахь со реза вацара, иштта дӀадаьккхина. Нийса даьккхина хилла и дӀа. Цхьа а маьждиг, цхьа а ма оьшуш яц. Ас беццӀ аьлла, цхьа дитт ма йина хилар оле ду цигахь аьлла. Скамейка, вовшахкхета меттиг хир ю цига, беседка хир ю аьлла. ХӀунда аьлча иза маьждигехь пайда ца баьллина бу суна. ХӀунда аьлча и маьждиг чу оьхуш, иза Дагестан чу лилхина, ботнехе лилхина, цара зулам даьккхина. И кхечу иштта маьждигашкахь еш цара дина ду. И маьждигаш, и хӀумаш, и бригадаш кхолладина а дара. Цхьа а маьждиг, цхьа а ма оьшуш яц. И Ӏарбойн мотт буьйцуш, чохь нохчийн мотт бац, нохчийн хьехам бац, нохчийн къам дац хьехош. Цу чу дуьйцург хӀун ду, цхьа тӀулг бу, и Ӏарбойн хиллакхаш ду. И цӀа вара вахтееш, Ӏарбийн мохк а вирзина, вахте а веш ву цу чохь. Никакое отношение нохчийн къоман яц цу чохь. Аммалахь, иштта мел дерш дӀадохийла яц, и чохь наоборот. Моллаш кхин санна ара а яхийтина, арадойла сукнаш аьлла. И чохь нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх хьеха мегар ду. Кхин цхьа кхечу хӀуманна пайден применить ду аьлла, цу чу кхин цхьа пайден хӀума дан мегар ду. И нийса ду. ТӀекхуьу чкъор хаза шен къоман гӀиллакхна, гӀуллакхна шайн ларам бар воккхачуьнца, шен чохь волчуьнца. ТӀаккха, ахьа ма боху, хаза образование по всем сферам. ТӀаккха и чкъор тӀекхиъча, и хир дара-кх вайн пайда. Деша хӀуьттур ду-кх. Бераш доьшур ду школехь, институтехь деша хӀуьттур бу. Ӏарбойн туьйранаш ма ду хьуьжарехь Ӏамош. Туьйранаш, цхьа а наука а ма яц. Жизни цхьа а применение, туьйранаш элира бахара. Абу ЖаӀфар, Абу Валид, Абу Къудус, Абу Ваккъас, Ӏабдул-Малик бохуш, и цхьа туьйранаш кхин цхьа а цига Ӏамош хӀума ма дац. Уьш дӀакъовлий, Нохчийн бераш доьшур ма ду. Вай грамотный, образованный, цхьа къам хила дӀагӀур ма ду вай, дахалур долуш дуй. Дала мукъалахь, дуьнено дӀанисъийр ду шадерг. Нехан хьакъ деана, ваха хуур вара аьлла, ваьхнарг къанвелча, кӀайчу меттахь лийр волуш ву. ТӀаккха ша Далла дуьхьал хӀун дӀадаьхьна гур ду цунна. Иштта лан ца луш, цхьана юрта кхаьчча хиллера бах. ТӀаккха гулделла адам хилла. И доккха тептар эцна, гӀазкхий хилла салташ. Бежнаш мел ю шу хӀокху юртахь? УьстагӀ мел ду? ТӀаккха важа котамаш мел ю? Халкъ юккъе а вахана, ладоьгӀуш хилла Зеламхас тӀаккха. Делахь сам уьш 10 котам ю, цхьа ши нана ю аьлла бах цхьамма. Хьан котамаш дийнахь маса хӀоъ до аьлла, оцу гӀазкхичо. Акхо и дош даккхале дац, пхи-ялх хӀоъ до-кх аьлла, хӀара лара валле, налог хилла-кх требовать еш. И тапча хьала а яьккхина, и лан а ца делла, и офицер вийна бара Зеламхас, тапча хӀиттина. Оцу толпа юккъехь догӀун исчезнуть дина ведда и цигара. Кхин налог ца яьккхи бара оцу юьртахь. Котаме хӀоаш мел ду тов. Нанас ахь дийцича хезна-кх суна. ХӀоаш мел ю дӀало шаьш бара-кх, даьтта дӀало шаьш бара. Бежана кхобуш, хӀоаш дӀало шаьш бара. И налогаш дӀалуш ду шаьш, тхан нанас дуьйцуш хезна-кх суна. И шайгара налог яьккхира бохуш дуй. ХӀетте. Эца бежано эса динехь, цхьа корта йита йиш йоцуш, я етт бита безаш хилла хьайн эса дӀаделла. ХӀетте, или хьо кулак ву эр долуш. Вай лехьа. Шиъ йиш йоцуш, тӀаккха любойчо эса дӀалур ду, етт дӀабита. Иштта ара, къам даха дитина дац и вай. ХӀокху ахь молланаш юмаш вайн дуьйцур ма дац. ХӀунда аьлча вай къоман истори ю. Молланаш, цхьана молло суна дуьйцуш хезна дац, шуна а ца хезаш. Молланаш шайн программа ю до хьаяийтина. И программа ю чӀогӀа, хӀунда аьлча и юмаш дийца доладахь, вайн тӀехӀиттина болу гӀазкхий буй, церан боьхалла и юмаш дийца йиш яц. ГӀазкхаша нохчашна дуьхьал бина бу тӀом, бусулба дина дуьхьал бина бац тӀом, нохчашна дуьхьал бина бу. Гонахьа бусулба нах цаьрца а ца бина. Нохчий шайн маршонна тӀе гӀерташ болу дела, нохчаша бина. ХӀокхара цунах джихад, хӀарий, важий бохуш, и хабарш юьйцуш. Цхьа а ца оьшу джихад, нохчаша шайн маршонна бина болу тӀом бу, эс цунах джихад бохуш, подменять дан оьшуш дац. Къам дуй хӀара иштта. Пайда боцуш доккхуш дуй. Ца дина, цхьа а джихад ца дина, шайн къоман маршонна тӀом бина. Шу просто цхьа гезаре юкъа а яьржина, аша и бех динарг тхан хӀума дац. Тахана и бех дан гӀерташ бу-кх уьш. Со волу, кхин ца дуьйцу ас, дукха дийцина ас тахана. Мегар дера со. Дала аьтто бойла вай массеран, нохчийн къоман. Массеран Дала аьтто бойла, дера со. Дала Ӏалашдойла. Уггар хьалха гӀийла стаг вуй, цуьнан беш, сингаттамехь гӀийла стаг уггар хьалха аьтто цуьнан беш, массеран амин. Амин. Дукха вай. Дала мукъалахь. Диканиг хир ду. Амин ма ала, Ӏеман ала. Я, суна хӀинца ца хаьа и хӀумаш дийца. Вайца и догӀуш дац кхин, дац хӀинца, вай ала дезаш ма ца хуьлий, амин. Вай дош Ӏарбой эца вукхеран жуьгтий эр ду вай. Шумераш цигара хьаэцна, египтянаш хьаэцна, цаьргара жуьгташ эцна, иштта дӀадогӀуш ду-кх иза. ТӀаккха керстанаш эцна, вай дош Ӏеман ду-кх. Ӏеман боху шумераш хилла ду и дош, дац? Бераш Ӏамаешна ишколехь. Дош ма дац. Задание выполнить йича, еш ма ешна, Ӏеман олий. Ма онда ду. Баккхас. Дерриг хӀума дац. Дайш. Буй, царна тӀера дуьйна иштта нохчалла дӀайоккхуш, галдоккхуш. Гой, аша ца аьллехь, суна хӀун ду ца хаьара. Делахь, Дала мукъалахь аьлла, харц аьлла, чӀагӀдийр ду-кх вай. Диканиг хир ду. Шу дӀахезий? Хезаш ву. Салам-маршалла ду шуьга. Маршалла. И амин бохуш долу дош хьалха вай баккхийчара хӀинца 30 шо даллалц хьалха, цара амин ца олура, омин олура-кх. ДагадогӀу шуна, омин, омин олий. Иза хӀинца кхидолчу къаьмнаша оменний, оминний, хьалха дуьйна, хӀинца бусалба дин тӀе дале дуьйна, иштта хьадогӀуш хилла ма дуй иза. Вай баккхийчара олура омин олий. Шуна дагадогӀу иза? Омин олуш хилла, амин ца олура. ХӀинца долу деле амин боху. Так, Ӏеман бохуш, цу тӀера хьадогӀуш ду иза. И школахь, шумерах школа задание ло иза, берашна цхьа еша Ӏаме. Шайн бумма бойна Ӏамийна. Вот, и бер ву там. Ӏеман олуш ву, шун тӀе ду-кх. Цигара ду бохуш иза, суна и дош дац. Цаьргара до египтянаш хьаэцна, Амон-Ра бохуш вацара церан фараон. Цигара иштта дӀадахана ду боху цига. Амон-Ра переделать йина тӀаккха. Цаьргара жуьгташ хьаэцна. Амин бохуш. Да, возможно. И Ӏемин бохуш дерг гергахь ду, бакъдерг аьлча. Амин, Ӏемин. И гергахь ду. 415 латуй. Куьйга шуха. А вот такой 415 на газет бурсов. Молла кхайкхалц вист хир вац. Бал арвал вешал как раз. Маршал 415-й. Ассаламу алейкум. Маршалла, Масари. Ва алейкум салам, Делер, салам, маршалла. Да не, му. Маршал 415-й. Дел маршалла хуьлу хьоьга, му. Дика Дела хетам, цигахь хӀун ду лаьа тайша? Да, нормально, хаза йохъял баьсте ю вайн тӀе йогуш. Йо, самуне, ну. Дахар талуш, хазлуш, дӀалуш ду. Да не, хьо болх беш вуй цигахь? Со пока с октября больничный, а со пока. А, да, маршалла. Арбочу, цхьа жим хӀума ца кхуссу, да не. Яхьъя ваккхий, цхьа ши хьадис деши. Цхьа жим. А мы падали, не питаемся. Жим развести его мегар ма ду, шорта долуш Ӏаш волу. Ничего себе. Да, представь, да. И по всему миру иду, ю бохучу меттигашкахь шайн виллинарш юьйцуш. Шайн бехаш Ӏаш бу-кх нах дац. Шайн массо а ма долуш. Нахана шайн дича впаривать. Вы тут посидите, подождите, бохуш дац. Ну, шайн дорогие. Всё-таки, я уверен, без помощи от Запада всё-таки проект, и они протолкнули этот проект, я уверен. К сожалению, скорее всего, без их, вукхеран корт, ну, настолько, чтобы масштабно это всё вот сделать, я думаю, они нефтяной ахчанаш хьадоладелла, короче. Ну, как бы, возможно, даже ну, Западу технологиш царна, нефть добыть деш, шайн контракташ дина, они разбогатели. И дальше ещё Да, дальше шайн Англия массо а известно вузашка, шайн деша а доьшуш, иштта образованный ма ю и семья. Ю, ю, ша бег бу-кх цига Западе образование доьшуш. Цхьа лело, цхьа да вац кхунаш, цхьа. Цхьаъ маж йолуш хир вац, хӀунда церан дац. Когда бы ни посмотрел, Вац, шайн мекхаш долуш, шайн светский тӀейоьгӀна хӀумаш йолуш, шайн краситься а деш, шайн лелаш болуш ду шайн. Шайн ресторанашкахь, шайн яхташкахь, шайн, короче, шайн питаться а деш, шайн. Царна дика ма хаьа цига цуьнца Далла, понимаешь, они очень хорошо знают, что, чё, почём, да, цундела шайн хан ца юьйцуш, шайн жизненный хан яц цхьа бен йоцу. Ай, хи. Церан цхьаллиг цхьа спальни чохь, цхьаллиг цхьана зал чохь, цхьанна чоьна чохь церан тесна. Церан массо а чохь каждый буьйсанна. Каждый буьйсанна аьлча, ну, обычно буьйсанна цӀа уза вахана, оцу чоьнаш чохь проверка еш хӀусу дукхахьолехь ям ца йо иштта, ваха мало еш иштта примерно. Нагахь иштта чолу хьаьжча, я религиозная литература, я ламаз, куз, я цхьа религиозная хӀума яц церан цхьаьнниг цхьана чоьна чохь. Ну вот видишь, Антони, вот смотри. Уьш и цхьаъ хила ма ца Ӏай, понимаешь? Иза хир ву царна юкъера. Ну, это не один, понимаешь, уьш дукха ма буй. Шейхов, этих миллионеров, миллиардеров, короче. Шайн нормально, шайн светский жизнь. Тысячами бу-кх уьш, и королевская семья юй иза. Начиная хӀинца кхеран да, и Абдул-Азиз вуй, оцо создать дина и государство. Ну, вот от этого, короче, и девежарий, уьш 10, 15, 20 зудариш болуш дац, уьш бина и вовшийн вежарий, уьш бовза ца бовзуш дац, тысячами их расплодилось, дуй, и шичой, мехчой уьш. Хир бу дера, ресурс йолуш расплодиться ма дуй адамо. ТӀаккха хӀокху цунах. Вот они вот живут, проживают. И проект вот с англичанами ещё нормально запустить дина цара. Бабки появились, цац. И Англии выгодно, там, как бы, они же тоже власть держат за счёт противовесов, короче. Значит, бусалба. Конечно, из Саудовской Аравии, Испанской империи, уьш хьабухуш, иштта оцу кӀур юккъехь, участие принять динарг основной Англия ма ю. Цара. Цаьрца берта а бахана, цаьрца, короче, через них иштта йина. Кхуза европейский пачхьалкхехь цара считаться а деш, иштта ма буй церан королевский семья, уьш. Шайн цхьаьна шайн болх беш бу. Да, да, да. Нормально беш, короче. Элита там. Цхьацца идеологиш запустить йина, хӀокхара хӀорш, вукхара вуьйш, короче, шен под контролем латтош хӀума дац. Максимально. Вай кхуза вовшах фитнаш яа веш лелаш ду. Да, да. Как они на нас смотрят. Просто они, вай даже окху цхьана чат чохь просто хьан хӀума мнение ю, сан хӀума мнение ю, вовшийн мнение хатта барт ца хуьлу бара. Да, да, да. Вот представляешь, насколько это всё. И они там все ладят прекрасно, потому что понимают, что за этим стоит и для чего это, как это вообще устроено. У них проблем не возникает. Они образованные, они получили образование, несмотря на то, что они сами макаки, гамадрилы, но они получили образование. Иштта, короче, Ӏаш бу уьш, да, обеспеченные, самое главное, ресурс, капитал огромный, то есть это Не, церан цигахь йолу ресурс йолу, цуьнга мировой, известный корпорацешкахь кхечахь шайн акцеш йолуш, шайн кху Европехь шайн банкаш йолуш, бизнес йолуш, казинош йолуш, гостиницаш йолуш, шайн дукха бизнес Европехь, Америкехь, Англехь, кроме тех ресурсов шайн бехаш ма бу уьш. Бу, да, да, шайн цхьа деш хӀума доцуш чисто. Абсолютно. Шайн кайфовать деш. Кайфовать Дала магийна дуй, да, ца бохуш, бо я там. Дала магийна дуй, я ца бохуш, да, шайн казинош, мазинош. Это для этих, бля. Для нищебродов. А вуй лошара, говорит, а вуй лошара, там, говорит, Тумсос, я тогда, это Пятигорск. Да, да. Иза он, иза он, иза он. Как только он туда пробьётся, он нахер всех забудет, ещё нормально айрует себя. Забыл, Пятигорск, конечно, он уже забыл. А вуй лошары там, говорит, такие, шайн барахлейки барится. Да, да, да. Он вот так отдыхает, нормальные пацаны, барцо. А вы там. Это вот это подсознательное, понимаешь, это вот эта реплика в момент, когда радости, когда он не контролировал, это подсознательное выдаёт человека. То есть человеку первое, что произвольно прошло на ум, типа вот, ну это может быть такой, так вот натура устроена общая, человеческая может быть, но он её как бы выдал, он такой же человек, никакой он там не особенный, короче, что он, ну, там что-то вот апостол сан преподнести вагӀачу, короче говоря. Он один, а идея ещё уж никак, это натура вообще не, идея йолу нах хӀаллакбина цара, действительно, цхьа идея йолуш, хийла кӀентий, тахана тӀебаза байна, просто цара тӀаьхьа йолуш. Представляете? Действительно, боху, такие, которые чего-то стоили, у них ни детей, ничего, цхьа тӀаьхьа йолуш. Всё, они, то есть об этом-то надо задуматься. Которые действительно чего-то стоили, которые реально, короче говоря, своё видение имели, свой взгляд на вещи и на этом как бы стояли. Цхьа идея йолуш. Иштта цхьа цунна кӀант я йоӀ йолуш дӀабойла, хийла тӀебаза байна кӀентий, нету их. Вайн хийла хеза болуш, я не говорю известные там, которые на слуху, которые вообще никто, ну, конкретно кто по жизни не сталкивался с ними, но хӀоранна вайн бойзу, к примеру, хийла кӀентий хилла, законно, хаза нехан санна, гӀиллакх, гӀуллакх долуш, яхь йолуш. Прям золотые люди, короче. Вот в связи с обстоятельствами уж дӀабойла-кх уж, белла-кх уж, короче говоря. Так, и почему это всё так допускается, если несправедливо ма ду иза? ЧӀогӀа харцо ма ю, и когда в этом мире только вот так. Я сейчас за всех не говорю, буду обобщать. Посредственность выживает, а нормальные уходят. Бывает. Ну, да, как бы, я имею в виду, если бы, допустим, хьажа, харцо ма ю, йоккха, к примеру, вот человек ушёл навсегда, да, его больше не будет. Цхьа и в молодом возрасте, цхьа тӀаьхье йолуш. Ну, за какую-то идею, цхьа искренне тӀаьхьа хӀоттийна, или тӀаьхьа хӀоттийна уьш цхьа. Чекхваьлла ву цхьа, бывает. Йоккха харцо ю-кх и. Это же несправедливо, правильно? Люди. Вот так. Как это так допускается, это всё? Да почему это должно допускаться? Нийса ма дац иза. Значит, просто надо в этом мире, короче говоря, не быть, короче говоря, значит, надо какие-то другие инструменты использовать, короче говоря, чтобы остаться не то что в дураках, а, ну, не знаю, вот про этих, которых мы говорим, про этих вот богачей, которые вот эти, откуда эта вся идеология вообще исходила изначально, да? ну, совместно там с англичанами и так далее, они-то, в принципе, цара без ихней помощи бы, они бы и корта кхочур яцара церан, кроме денег, деньги появились, вот, и дальше им подкинули, может, идею, давай, короче, запустим, короче. Ну, я так примитивно говорю, может, это как бы естественным образом всё развивалось. Тахана хӀорш бу, короче, цхьа вообще абсолютно цхьа ценность йо, цхьа плохо, плохо слышно, Буки, плохо. Цхьа ценность, цхьа принцип, я щас обобщаю, может быть, среди них тоже есть какие-то порядочные люди, возможно, как бы допускаю, хуьлуьйту ас. Но в целом, если взять, абсолютно, это просто жить, потребительш бу уьш, как бы. От жизни полностью, по полной получить луш будешь, абсолютно больше церан бала бац. Они сегодня, короче, до 120 лет чуть ли не живут, шорта тӀаьхье юьтуш. А прям золотые, прям отборные, короче, вай нах, вай къоман нах. Хийла хала хила дӀабойла, кхин цхьа абсолютно, где-то тӀаьхье йоцуш, цхьа хӀума доцуш. Харцо и ю. Так, как это так допустилось, если вот там справедливость, вот так вот, не, харц ма ду иза? Значит, идеология так, со дика хӀума дохьур дац вайн. Со справедливость вайн йийр яц. Со зан, со вайн ущерб бина, бохам бина вайн законно, невосполнимый ущерб получили от этого. Оцу хӀуманна просто ойла е еза вай. Мела, я так вкратце говорю, об этом много можно говорить. Ещё, да, дуьйцу, эмоцеш хьалайолу, короче. Опять-таки, никого ничего. Вай иштта тупой ца хилча, уьш иштта дика Ӏийр ма бац 415. Да, да, иза, ну, конечно. Царна чӀогӀа почёт хилла хьуна из 90-х годов. Уьш вот-вот на закате йолу дац. Вот вайнах, короче, нохчаша, гӀалгӀай, гӀортта, короче, юха и шайга лавраш яц, юха оцу Ӏарбоша гега. Вайн бохам цӀий хили вайн, дац, баларш хили вайн. ХӀокхарна ша верг, короче, ша дерг хӀокхеран хилира, короче, при заслуг яц. Я ма яц иза, абсолютно. Я даже помню, хоть я не такой старый, но и не молодой, суна дагайогӀу, как это было и что за люди это были. Они абсолютно далеки были хӀокхерах, и хӀумаш дац. Это потом шолгӀа тӀом дӀаболуш, вот, болабале, оцу юккъехь яьржина, и цхьа непонятное, цхьа тёмное движение, и дӀайолаелла. И цунах цхьа а гӀуллакх ма ца хилира, бакъдерг аьлча. Цхьа эргийти базар хилира цунах, типично арабский. Я щас так обобщаю, опять-таки, цхьа в обиду воспринимать ма делаш. А дуьххьара дӀадолочун дуй, это не было абсолютно цигахь, яцара церан влияние. И вот это не было такого, в таком уровне, как они говорят, ради Всевышнего, земля всего Аллаха, короче, иштта дацара иза. Я тогда первый... Да, начитанные были про 300 спартанцев, да? Да, это были такие, знаешь, разнобой, разного калибра, но война оборыш, короче говоря. Шайн дечу ламаз деш, уьш цхьана гуллой, короче, уьш картол чу кхосса шайн, картол юуш, цӀергахь ягина дуй. Уьш цхьа нормально война оборкуш, короче. Шайн образованный бохуш, царна юкъахь ботаникаш, цхьа ботаникаш, разный нах калибр. Но у них массеран кхетам вай нохчийн кхетам бара церан. Яхь яра там как бы, да. Они понимали, что мостагӀа чӀогӀа вуй, что это. Ну, шен яхь яра церан, короче, понимаешь? Я щас опять никого ни к чему не призываю, но этот контингент людей, это они не были вообще связаны с этой идеологией. Абсолютно цунах долларг царна вайн хӀинца хууш дерг царна хиънехьара дуй. Я вас уверяю, они цара вообще лечкъор дацара, они бы сразу сказали: «Ой, аш хӀокху енна, хӀара хӀун салпал ю?» Чё за вообще? ХӀара ду аш, и дара вай хӀинцалц лелийна. Они бы вообще даже хӀинца. ХӀорш бац, которые пытаются это всё оправдать как-то, типа, это другое, вы просто не понимаете, бохуш, иман гӀийла дуй, там, туда-сюда. Надо вообще пал бар. Клянусь, я в жизни даже не подозревал, что вот такое там творится, да, в этих хадисах. Суна хезна долу хӀумаш, наоборот, дара уьш цхьа благородная наклонность йолуш ду. Нет. Ну, то, что я вот сейчас слышу, короче говоря, это суна дуьйцуш хезна дац уьш, короче говоря. И, скорее всего, это вот цхьа кхераме жайнаш дац, короче, иштта хилар ду-кх цара дуьйцуш, кхераме жайнаш тӀевала мегар дац, иштта галваларна кхерам бу бохуш, суна хезна и хӀумаш дуьйцуш. Я думал, я это представлял, знаешь как? Как будто там что-то такое есть сверхъестественное, что, короче, но ни в коем случае не такое, да, вот это. И он вообще, короче, да, надо. А что-то такое, которое, возможно, какая-то угроза для твоего там этого, веры и как бы нежелательно, да. А уж ма ду, оказывается, да. Да. Кхераме жайна и 415 сийсара, и пхьармац, и цхьа хьадис, и цхьа толкование еш со, Делан со хорш еанчийра со метта ца вогӀуш, короче. Цхьана эха сохьте Ӏийра-кх со дац, и, короче, цхьа Ӏайшато, короче, цо, короче, бакъош хилла бохуш, хотя иза бер дина яц иза, короче. Суна цхьана кхечуьнга бакъбойтуш ма, даже она кормила грудью бохуш, и цхьа толкование цо юьйцуш, суна хорш еана, Делан со и хорш дӀа ца йолуш Ӏахкура чу вахана. Делахь, уьш кхераме ду аьллачохь дитинехьара дац уьш кега ца деш. Они сами, да, как бы вынудили это всё, короче. Да, и доцург цигахь, хьо цунах мила дани, цигахь иза кхин доккхучохь дийцина, сахих ду-кх уьш, как бы это всё вот наследие, да, как бы всё вот это идёт. Про этих там, этих караматы всякие там, вот это. Да, это же тебе информацию даёт вообще какого-то морального образа этих людей, понимаешь, церан взгляд на вещи. Они просто озабочены на букуш, шабиги. Шайца пустыня, да, короче, полностью зациклены на этом, короче. Ну, вот как их представляют, действительно, так называемые керста нах ду, и как они вот в фильмах их показывают, они такими и являются на самом деле, они такие и есть, понимаешь? А мне всегда вот казалось, Дела хьажа, вай, короче, гӀазкхаш, вай гӀазкхаш иштта представлять ма ду, специально иштта бех беш хир бу-кх цара, да, всё, иштта воспринимать ду-кх ас. Они такие есть на самом деле. Шаьш бовза дела, шаьш ма-барра бовза дела, хьагойтуш бара цара. И наш вот этот образ, типичный аборигенно-кавказский образ, подмешанный вот на эту вот арабскую, вот этот, знаешь, вот оцо вайн хазнех сан, вот, образ яц, хазнех сан подшатать, вот. Кавказский, аборигенно-кавказский образ абсолютно не связан ни с арабами, ни с азиатами. Это отдельно он, автономный, он ни с кем не связан. Это отдельный, как, допустим, сегодня арабский шай отдельный юйцер, мухела. Иштта отдельно вай ма ю, наша образ, наша культура, наш взгляд, вообще отдельная цивилизация, да, допустим.